dia ku Señor a traha. We're going to rejoice and be glad this Nos morning. lo regosihá i alegrá Because why? mainta. We are in the Pakiko? presence Pasobra nos ta den of the presensia Most High di God. Dios Altísimo. Amèn. Jesus Christ Jesucristo is the same ta e mesun yesterday, di ayera, today, awe and forever. i pa semper. Let us all stand, please. Laga nos tur lanta para, por We're going to fabor. worship the King of Kings this morning. Nos ta bai adorá e Rei di Reinan awe Because the mainta. King of Glory is in the Pasobra e house. Rei di Gloria ta den e kas. The Word of God said, Palabra di Dios ta bisa. where two or three are gathered in His name, Kaminda dos òf tres ta reuní den su here nòmber. He is in the midst. E ta meimei. And this morning, I awe mainta. we're going to reverence God this morning. Nos ta bai duna Dios reverensia. We're going to command our soul to worship the King this morning. Nos ta bai komandá nos alma pa adorá e Rei awe Because mainta. today we can say, Pasobra awe nos por bisa. we serve a good, good Father. Nos ta sirbi un bon, bon Tata. We serve a good, good God. Nos ta sirbi un bon, bon Dios. Jesus Christ is the same Jesucristo ta e mesun yesterday, di ayera, today, di awe and forever. i pa semper. Let us pray. Laga nos ora. Heavenly Father, Tata ku ta na shelu. we come before the throne of grace, Nos ta bini dilanti trono di grasia. looking unto you. Mirando na bo. We say, Abba, Nos ta bisa Abba. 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 We worship you. Nos ta adorá bo. We adore you. Nos ta adorá bo. We thank you for your blood this morning. Nos ta gradisí bo pa bo sanger awe mainta. Thank you, Lord. Danki, Señor. We are not victims. Nos no ta víktima. We are redeemed by the blood of Pero Jesus. nos a wòrdu redimí dor di e sanger di And the word of Kristu. God said, I e palabra di Dios ta Whom the bisa. Son set free Esun ku e Yu a hasi liber. is free indeed. Ta liber di And bèrdat. this morning, I awe we mainta. are the children Nos ta yunan of the Most High di God. e Dios Altísimo. Heavenly Father, Tata ku ta na shelu. create in us a clean heart this morning Buska nos kurason. and renew the Skrudiñá. right spirit I renobá un spiritu rekto within us. den nos. We thank you, Father, this morning Nos ta gradisí bo, Tata, awe mainta. that your grace Ku bo grasia is sufficient. ta sufisiente. Knowing, Lord, Sabiendo, it is Señor, not by might, ku no ta pa medio di poder, not by power, ni forsa, but it's by the Spirit of the pero living God. pa medio di Dios bibu, Spiritu This di Dios morning, bibu, awe mainta. We take the authority. Nos ta tuma outoridat We bind principalities and powers. i nos ta mara tur prinsipadonan i podernan. We loose I nos ta lòs every stronghold, tur fortalesa, every shortcoming, every mindset tur pensamentu that is negative. ku ta negativo. We pray this I morning. nos ta ora awe Let mainta. the fire of the Holy Laga Ghost kandela di come Spiritu down. baha. Take control in this Tuma house. kontròl den e kas. This morning, Abba, Awe mainta what we Abba. bind on earth, Loke nos mara na it tera, is bound in heaven. lo wòrdu mará na Whatever shelu. we loose on earth Loke ku nos lòs na is tera, loosed in lo heaven. wòrdu gelòs na shelu. This house E kas aki is called ta yamá the house of prayer. un kas di orashon. And this house I e kas is the aki light to the nation. ta un, la, un lus pa We thank you nashonnan. for our pastors this Nos ta morning. gradisí pa nos pastornan awe Thank you for his mainta, family. pa su famia. We declare I nos ta the deklará blessing of Abraham, Isaac, and Jacob. ku e bendishonnan di Abraham, Isaac i Jacob Follow them all the days of their life. lo sigui nan tur dia di nan And bida. our congregation, I nos kongregashon, bless your people. bendishoná bo Keep your pueblo. people. Warda bo Make your pueblo. face to shine upon your people. Laga bo rostro resplandesé, bria Lift riba up your nan. countenance towards your people. And keep your people I mantené bo in pueblo your perfect peace. den bo pas perfekto. Almighty God and Father, Oh Dios Cover this Todopoderoso, house Tata, this kubri e morning. kas e mainta under aki. the blood this morning, Bou di e sanger, awe angel mainta. of the Lord, I e angel di Señor, encamped around this house. kampa rònt di e kas. This morning, Awe mainta. we declare Nos ta deklará healing, sanashon, deliverance, liberashon, salvation, salvashon and hope. i speransa. As where the Spirit of the Lord is, Pasobra kaminda Spiritu di Dios there ta, is liberty. tin libertat. And this morning, I awe mainta. if you are free this Si morning, bo ta liber awe lift up your mainta. hands this morning. Alsa boso mannan. Lift up your hands this Alsa morning boso mannan. and say glory, I bisa gloria. glory, Gloria. glory, Gloria. glory Gloria. to the King of Kings Na e Rei di and the Reinan. Lord of E Lords. Señor di Señornan. This morning, Awe mainta. Abba Father, Abba Tata. may your will be done. Bo boluntat May your sea kingdom hasí. come. Bo reino Your bini. plans and purpose Bo plannan i propósito. established in this Sea house. establesí den e We kas. declare this morning Nos ta deklará that mainta. GSCC Ku Iglesia has the GSCC victory. tin viktoria. In no other name but in the name of Den Jesus. ningun otro nòmber, At the pero den name e of nòmber di Jesus, Jesus. I na e nòmber every di knee shall Jesus. bow. Tur rudia lo Every dobla. tongue shall I tur confess lenga lo that konfesá Jesus Christ ku is Lord. Jesucristo ta So this Señor. morning we're giving all Pues, the honor obviamente nos ta duna tur gloria All i the honor. glory Tur gloria. to the King of Na Kings, Rei di Reinan. Lord of Lords. Señor di Señor. Jesus Christ is the Jesucristo. Lord of this house. E ta Señor di In e kas. Jesus' name. Den nòmber di Amen. Jesus. People of God say, Amén. Amen. Pueblo di Dios, ta bisa. Hallelujah. Glory to God Amén. this morning. Gloria Bless the a Lord, oh my Dios. soul. Praise Bendiciona al God. Señor, oh mi alma. Hallelujah. Worship Him this morning. Adoré. He is worthy to be praised. Amén. Hallelujah. Give Jesus your best this Duna morning. Jesucristo bo mihó, And you all are looking beautiful this morning. I, by the way, boso tur ta mustra bunita, Because you all amén. are special in the sight of the Lord. Paso boso ta presioso den bista di Señor. So clap your hands for Pues, Jesus this bati morning. boso man pa Jesus. Aleluya. Nami wak e man esnan ku ta Let me just see klap the hands adorá of those that are Señor. clapping for the Lord this morning. Ampero man. Ni No, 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 no. Ami ku bo ruman, ami ku bo rato. Aleluya. Enemigu a purba di tur forma awe mainta pa The stop enemy nos. tried in every way possible. Pero nos sa ku Stop nos ta us. sirbi But we Dios know we serve todopoderoso. a Amèn. powerful God. I viktorioso. And He is victorious. Te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, yo te alabaré. Aleluya, si Dios hasi bo liber, If God makes laga mi wak ku bo tin goso, Just let me see that ruman. you have the joy of the Lord this morning. Amèn. Alab'é ku henter bo ser. Paso el a hasi bo liber. Amèn. Has cambiado mi lamento en baile, me has llenado de alegría. Por eso a ti cantaré, gloria mía. Digno es tin den Señor, den Cristo. Mi sa con abo por keda para keto. Dal un paso, ruman. Goso! Hey, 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 hey. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Hey! Aleluya! Establece e palabra, Yahweh. Nos ta alabá Señor obviamente ku goso. Amèn. E t'ei, ta presente i e ta meimei di un pueblo ku ta alab'é. He lives in the midst of his people when his people worship him and praises him. So laga nos lesa Salmonan, kapítulo 29, So let's read Psalm verse 29. 29. 29, sorry. Aleluya. Atribuí na Señor, o yunan di e poderosonan, a i poder. Atribuí na Señor e gloria, ku su nòmber ta meresé. Adorá Señor den esplendor di santidat. E bos di Señor ta riba e awanan. E Dios di gloria ta strena. Señor ta riba hopi awanan. E bos di Señor ta poderoso. E bos di Señor ta mahestuoso. E bos di Señor ta kibra palunan di seda. Sí, Señor ta kibra palunan di seda di Líbano na pida pida. I e ta hasi Líbano bula manera bishé. I Sirion manera buey yòn i brabu. E bos di Señor ta split e vlamnan di kandela. E bos di Señor ta hasi desiertonan tembla. Señor ta hasi desierto di Kades tembla. E bos di Señor ta hasi biña pari. I ta pela mondinan será laganan sunu. I den su tèmpel tur kos ta bisa gloria. I den su kas hende ta bisa gloria. Señor a sinta komo rei riba e diluvio. Sí, Señor ta sinta komo rei pa semper. Señor lo duna su pueblo forsa. Tuma esaki den nòmber di Jesus. Just take this word in the name of Jesus. Señor lo bendishoná su pueblo ku pas. Aleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Señor. Thank you, Lord, for the word of today. Danki, Señor, pa e palabra di awe. For us to listen to the voice of the Lord. Pero pa nos por skucha e bos di Dios, We need to have a heart of worship nos mester tin primeramente un kurason di adorashon. So we can submit and surrender to Him. Pa asina nos por someté i entregá na dje. I Amèn. Want to read a Bible verse, a short one. Mi ke lesa un versíkulo bíbliko kòrtiku. It's in Ezekiel 36 26. Ta den Ezekiel 36 36, 26. And it says, I ta bisa asina. "I will give you a new heart Lo mi duna bo un kurason nobo and put a new spirit in you. I lo pone un spiritu nobo den bo. I will remove your stubborn heart Ami lo kita bo kurason terko and give you a obedient i lo mi heart." duna bo un kurason obediente. Amen. Amèn. Can we make a short prayer this morning Mi ke hasi un orashon kòrtiku awe mainta. And say, I bisa, "Lord, Señor, forgive me"? Pordoná mi. Let me hear you. "Lord, forgive me." Mi por skucha, Señor, pordoná mi. Because I let things, other things take your place. Pasobra m'a permití pa otro kosnan tuma bo lugá. I went over to praise other things instead of you. I m'a yega na punto di alabá otro kosnan en bes di na abo. And I shifted my sight I m'a kambia mi bista from you. I m'a kit'é for di bo. Lord, guide me. Lord, guide me. Dios Señor, guia mi. guia mi. And align me again I alineá mi un biaha mas. To your spirit. Na bo spiritu. Amen. Amèn. Hallelujah. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. We worship you. We honor you, Lord. We give you your rightful place. Come and manifest yourself. Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it when it's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. Oh. When the music fades and all is taken away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I will bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you, all about you, all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. One more time. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you. It's all about you, Jesus. Oh, all about you, all about you. King of endless worth, no one could express how much you deserve. The one we can pour, and all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. Because you about you. All about you. It's all about you, Jesus. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. I'll bring you more than a song. More than a song. More than a song. I want to remind you Mi ke kòrda bo of what King David di loke ku Rei David asked the Lord a pidi Señor in Psalm 139, den e Salmo 139, verse 23 and 24. den versíkulo 23 i 24. He told the Lord, El a bisa Señor, "Search me, O God, Skrudiñá mi, o Dios, and know my heart. I konosé mi kurason, Test me Prueba mi and know my anxious thoughts. I sabi tur mi pensamentunan ku mi tin di ansiedat. See if there is any offense I mira si tin algun ofensa or wicked way, òf kamindanan di maldat offensive or wicked way in me, den mi. and lead me in the way everlasting." I guia mi den e kaminda eterno. How many of you, of us, Kuantu di nos can ask the Lord por to pidi Señor search deeper in our pa hearts skrudiñá profundo den nos kurason and see if there is I any e por offense mira si akaso tin algun ofensa den dje or wicked way in us? Òf un kaminda di maldat den nos. Oh Lord, Señor, can we take this moment to ask the Lord, nos ta tuma e momento i ta pidi Señor, "Search my heart, Lord. Skrudiñá mi kurason, Señor. Bring me back to I the trese heart mi of worship. Bèk na e kurason di adorador. I need to hear your voice Mi again." mester skucha bo bos. Jesus. You're looking into my heart, into my heart, into my heart. You're looking into my heart, into my heart, into my heart. You're looking into my heart, into my heart, into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, all about you, it's all about you. I'm sorry, Lord. I'm It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the day I've made. When it's all about you. It's all about you, Jesus. All about you, Jesus. All about you, Jesus. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let me hear you say, "I love you, Lord." I love you, Lord. And I lift my voice. And I lift my voice to worship you. To worship you. Oh, my soul, rejoice. Church, lift your voice to the King of Kings and the Lord of Lords. Exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. Let's hear it. Lift your voice. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. One more time, one more time, one more time. He needs to hear it. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. One more time, one more time. Fill his throne with praise. Exalt thee. Come on, let's fill his throne with praise. Yena e kas ku alabansa, ku adorashon. Thee. I exalt thee. Oh Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, I exalt thee. Exalt his name. I exalt Eksaltá su nòmber. thee. He is worthy of our worship. Pasobra e ta digno di nos adorashon. Exalt thee. Oh Lord, I exalt thee, Jesus. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. Lord, this morning we want to center you in our lives. Señor, awe mainta nos ke sentra bo den nos bida. Any distraction, Kualke distrakshon, we move it away kit'é. So we can worship you P'asina nos por adorá in spirit and in truth. den spiritu i bèrdat. We bow down before you. Nos ta buig dilanti We are here together Nos ta akinan huntu as one body, komo un kurpa, your church. Bo iglesia. Not just together, but united also in No a common solamente purpose. huntu, pero uní den un propósito komun. This ground is holy ground. E tera aki ta tera santu. This house is a house of prayer and a house of worship Esaki ta un kas di orashon i adorashon. For Aruba and the nations. Pa Aruba i e nashonnan. So we bow down before you, Dus nos ta buig acknowledging you as Lord, rekonosiendo as komo King, Señor, komo Rei, as Lord of Lords and King of komo Kings. Señor di Señornan i Rei di Forgive Reinan. us, Lord, where Pordoná nos, Señor. We exchange you with other gods, Kaminda nos por false gods, kambia bo pa otro dios falsunan. Forgive us, Lord, Pordoná nos, where Señor. we allowed other things to take your place. Kaminda nos a permití otro kosnan tuma bo lugá. Here we are in your presence, Ata nos akinan den bo presensia. Asking you to refresh us again Pidi bo pa bo Reposition refreská nos us di nobo. again. Reposishoná nos di in our nobo. will and in our doing, Den nos boluntat, den nos Refresh hasi. us. Refreská in our nos. worship. Den nos adorashon. Refresh us Refreská in nos. your truth. Den bo bèrdat. You will know the truth, and Lo that truth bo sa e bèrdat. will E set you free. bèrdat ei lo It will hasi bo liber. transform you. E lo It will transformá bo. make you like E Jesus lo hasi bo Himself. manera Jesus mes. This morning, Lord, Awe mainta, Señor. you are our primary focus. Bo ta nos enfoke primordial. We Aleluya. lift our eyes and we Nos ta focus it on you. Halsa nos bista i enfok'é riba bo. Lord, help us. Señor, yuda nos. Give us the strength by your Holy Ghost Duna nos e forsa por medio di bo Spiritu to Santu. detach ourselves Pa kita nos mes, los nos mes. from every form of Di distraction, tur forma di distrakshon. busyness, Di ta social okupá media, di social media. Whatever it is, Netflix, Loke sea ku ta Netflix. Whatever the enemy has used Loke sea ku enemigu to usa. lower our focus, Pa baha nos enfoke we ku take it off, we cut it off Nos ta kòrta nan i nos ta kita nan afó. In your strength, Lord, Den bo forsa, and we Señor. Fix it on you. I nos ta pon'é riba bo. You are our Alpha and our Ah, bo ta Omega. nos alfa, bo ta nos You omega. are our beginning and you Bo ta are our nos end. prinsipio, bo ta nos fin. Everything happens between those two Tur points. kos ta pasa entre dos puntonan. That's why we worship you this morning. Ta p'esei nos ta adorá bo. We acknowledge you as Lord. Nos ta rekonosé bo komo We Señor. Bless you. We thank Nos ta you. bendishoná bo. You are our all in all. Bo ta nos You are tur kos. Everything to us. Bo ta nos tur kos. Yes, Señor. Jesus. Sí, Yes, Jesús. Jesus. Sí, Jesús. Come and refresh us. Bini i Come and refreská. Touch us again. Bini toka nos un biaha Speak mas. to our hearts again. Papia ku nos kurason. Take us back to the first love. Hiba nos bèk na nos promé amor. Oh, hallelujah. Aleluya. If you are tired and burdened this Si morning, bo ta kansá i kargá awe mainta, run to Jesus. Kore bini na Jesus. Run to his arms. Bai den su brasa. He continually waits on us. Paso semper e ta warda riba nos. Hallelujah. We thank you, Lord, Aleluya. Nos ta gradisido. That your arms are always open, Ku bo brasanan semper that your habrí. Throne is a throne of grace. Ku bo trono ta un trono di grasia. Oh, lift us up again. Hisa nos di nobo. Cause us to rise again. Hasi nos lanta di nobo. Make us like eagles, Lord. Hasi nos manera águila. Any other bird hides when there are trials. Tur otro Para. páharo ta skonde ora ku tin pruebanan rònt di But you have made us like eagles, Pero b'a hasi nos manera águila. Soaring and going higher and higher, Águila ta esun ku ta despite of the circumstances. No opstante su It's your sirkunstansia. Holy Ghost. Ta bo Spiritu It's Santu. your Holy Ghost in Ta bo us, Spiritu Santu den nos. Empowering us to do the impossible. Empoderando nos pa In lo your name, imposibel den bo hallelujah. nòmber. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Bless your church this morning. Bendishoná bo iglesia. Bless your people this morning. Bendishoná bo pueblo. Bless those online this morning. Bendishoná esnan online. Let your Online. Anointing go Laga bo unshon and bai. Let it break yokes Lag'é kibra yugo. And let it restore. Lag'é restourá. Let it build. Lag'é konstruí. Let it recreate Lag'é rekreá. That which the enemy has Loke broken. enemigu a kibra. In the name of Den e nòmber Jesus, di Jesus. We lift up your name, Nos Lord. ta halsa We bo nòmber, magnify Señor. you. Nos ta We center you in magnifiká bo. Our hearts. Nos ta And sentrá we bo den nos center you in kurason. Our congregation, I nos ta Lord. sentrá bo den In nos the name of kongregashon, Jesus. Señor, den e nòmber di Jesus. Hallelujah. Aleluya. Give him your best Dun'é bo mihó aplauso. Applause this morning. Aleluya. Glory to God. Gloria na Good Dios. Morning, everybody. Bon dia, tur hende. Let's go quickly to somebody as soon as we have lights. Ban rápido na un hende, salud'é, manera lus sende. Hallelujah. Let's go to Hallelujah. Somebody and greet them. Bai na un hende salud'é. Glory to God. Gloria na Dios. No volume? You can't hear me? Oh, okay. He has to fix that. They're gonna hear it as soon as they stop. Okay. Welcome, welcome those online as well. Bon bini pa esnan online God tambe. is good. Dios ta bon, amen. Glory to God. Gloria na Dios. So I'm here to give some announcements, Mi ta akinan pa mi por duna algun anunsio awor aki. and then we will go over to the offering as usual, I nos lo pasa pa ofrenda, manera semper. And then the Word of God. I despues e palabra di Dios. Anybody here? Yes? Tin hende aki den? Okay, good. So let's start with Kingdom Arise. Ban kuminsá ku Hòmbernan di Reino. Hòmbernan di Reino. This coming Tuesday. Djamars awo, No, in 2 weeks. Wait a minute. Dia 28. Si. On the 28th of July, Dia 28 di yüli, can we have the flyer, please? Aki 2 siman, We're going to have an encounter with men right here. Nos ta bai tin un enkuentro ku hende hòmber. We do that once a month, Nos ta hasi esei un bia pa and it's luna. going to be from 8 to 9. I e ta bai ta di 8 or pa 9 or. Okay, all the men, please don't miss it. Hòmbernan di Reino, please. We're going to have a time of worship, Nos ta bai tin a time to be in the Word of God, un momento di orashon, un momento pa ta den e palabra di Dios. And of course, fellowship and prayer. I klaro, nos ta bai tin tambe komunion i nos ta bai tin orashon. At the end of the service, as usual, our comedor will be open. Na final di mes, nos komedor ta bai ta habrí. We're going to have, as you know, a variety of snacks and drinks. Boso sa, nos tin snacks ku kos di bebe. It's all gluten free, fat free. Ami ta bai bisa pidi. You need to have faith. Bo mester tin fe. Also, towards the end of our service, at the end of our service, Beauty for Ashes Gifts and More will be open. Tambe na final, nos Beauty for Ashes Gifts and More ta bai ta habrí. So we go in the back, we will have something to eat and drink, fellowship, and then before we leave, Dus patras nos ta bai pa nos kome i dilanti promé nos bai, you can get something there, bo por haña un regalito einan. A gift and more. Den e tienda di Gift and More. Okay? Want to remind you also, every Wednesday we have the Hour of Power. Mi ke kòrda boso tambe ku tur djarason nos tin Ora di Poder. Later, you will see how powerful and important discipleship is. Mas aweró bo lo mira kon importante e disipulado ta. And that makes Wednesdays, the midweek service, very important for all of us to be here. Ta hasi ku meimei di siman, ya, ta hasi hopi importante pa nos t'ei. Okay, so we will have a Esse time of bichi di prayer meimei di siman. Dus nos lo tin un tempu di and also a orashon time of Bible study. I tambe un tempu kaminda nos ta studia We tend e to go Bijbel. Deeper in the midweek service than during this time. Nos ta bai normalmente mas profundo den e Bijbel study ku ora ku nos ta aki den. Okay, so don't miss Ja that. domingo. Wednesdays from 7 to 9, Dus no miss e djarason. With 7 or na 9. without vacation. Ku òf sin vakantie. Yeah. Just one person said amen. Ta Okay, un hende I'm so ta concerned now. disfrutá. Un so a bisa amen. No. We have a movie night also coming. Tambe nos tin un nochi di pelíkula. That's going to be August the 1st. Esei ta bai ta ougùstùs 1. It's a powerful movie. E ta un pelíkula Can we hopi get the flyer, poderoso. please? Yes. It's about 2 hours. E ta 2 ora di pelíkula. And there will be a break in the midst Lo tin un break meimei. So you can buy something Pa to eat, asina e drink, por bai kumpra algu di kome, di and bebe. move around a little bit I move around and come back. tiki i bin bèk. We are the only cinema that respects your break. Nos ta e úniko cinema ku ta respetá bo break. It's going to be outside E ta bai ta pafó. And it's going to be English and subtitled in Spanish. E pelíkula ta bai ta na ingles, pero su suptítulonan lo ta na spañó. Now, this movie is so good that I can also let it go in Spanish and subtitle it in English. What should we do? Esaki tambe ta asina bon, ku mi por pone den, in, mi por pone den spañó i suptítulo ingles tambe. We force the Spanish read, the, yeah, the Spanish speaking to read. Maybe it's time for us to read this time. Tur Not- ora nos ta laga spañónan lesa, por tantu We'll nos see. tambe tin ku lesa. As the Lord leads. Segun ku Dios ta guia. All the tickets are out, Tur e ticketnan ta afó. So you need to find your ticket by one of our leaders. Dus bo tin ku buska un di nos lidernan i kumpra un ticket. Okay, so you're not buying to come and see a movie, you're buying a combo right, Dus right bo ta, underneath bo there. no ta paga pa bin wak e pelikula. Bo ta paga pa bo combo ku bo ta bai haya pa bo bin wak e pelikula. And of course, we raise funds for this. Klaro, esaki ta pa lanta fondonan pa And our hope iglesia. is to at least pay one month of our mortgage. I nos ta spera di ku nos por paga un luna di e huurkoop. Okay? Tickets are available with Sister Shirley. She's right there. Nos tin Shirley, ticketnan. bo por lanta para pa tur hende wak bo, please. Nos tin e ticketnan ku Ruman Shirley tin nan. Bo tin ticket, Ruman Shirley, ainda? Tur a bai. Well, Tur check ta with fo. her. She may know who else has. Por ta bo por djis check kuné, e por check pa bo ken tin mas. Okay, very good. Yeah. Don't miss this evening. It's gonna be, it's on a Saturday evening. No pèrdè. So E ta bai everybody should be able to un come. djasabra anochi kaminda tur hende por bin wak un bon pelíkula i Yeah. fellowship ku otro. Yes. Then we have the Growth Conference coming in September. Anto tambe na sèptèmber nos tin di sinku aña di nos Growth Conference. Yes, this is gonna be our fifth edition. Yeah, it's gonna be powerful. E ta bai ta hopi poderoso. We're going to have the tickets soon available. Djis, mi ta kere pa fin luna nei nos lo por tin e ticketnan kla. And of course, we are raising funds for this, of course. Tambe ku esaki. But at the same time, we are Boso forming nan sa leaders. Ku nos ta lanta fondo, pero den e mismo tempo nos tambe ta lanta lidernan ku esaki. Okay, we- Train hendenan den esaki. It's multi-purpose. E tin diferente propósito. We have a good, call it team coming over again. Nos tin un bon ekipo ta bini over trobe. And we have some powerful subjects this time. I e bia aki tambe nos tin um, poko títulonan masha bon mes. As a matter of fact, we are going to have another health session. Nos ta bai tin un health session mas. And they're going to be discussing peptides. I nan ta bai ta papiando di peptides einanan. Yes, we are innovative as a church. Nos ta We don't wait inová people. komo iglesia. All right, so we're going to be handling those kind of topics. I nos ta bai ta tratando tur e topics nan einanan. Okay, so AI tambe. just save the date. Dus save the date. And as we go, we will give you more Pone information. den bo kalender i segun ku nos bai, nos ta duna mas informashon. The women of WOW also have a prayer night coming. E muhernan WOW tambe ta bai tin un nochi di orashon. Oh my God. Look at that. Powerful. Anyway, E that muhernan is going to tambe be ta on the poderoso. August the 13th. Esaki ta bai ta e promé nochi di orashon tur huntu. E ta Yes. augustus 13. And that's going to be on a Thursday. I e ta bai ta djaweps. From 9 to 10 p.m. Di nueb'or pa 10 or di anochi. So they're going to have a time of prayer, Nos ta bai tin un momento di orashon. a time of seeking God's face. I un momento di bai na e trono di Dios buskando su rostro. Okay, so mark your calendars for that. Marka bo kalender pa esaki. Then Please. next week, Sunday, I otro siman djadumingu. In the morning, we're going to have Dr. Elise Zambrano. Mainta nos ta bai tin Dr. Elise Zambrano. And then in the evening, I anochi, we're going to have a special evening with worship and testimony night. Nos ta bai tin un nochi spesial di adorashon i testimonio. Vamos Daniel, Daniel. Adorashon sí. i testimonio. Yes. All right. Let me see here. This. Okay, if you want to share a testimony, Si bo ke kompartí un testimonio, then you can approach Sister Yuribet. She's right here. Bo por aserká Ruman Yuribet. And then give up your names. Anto bo por duna bo nòmber i bo por aserká mi persona tambe. Or also Pastora. Okay, so we can plan accordingly. Pa nos por plania konforme e mester bai. Don't keep your testimony for yourself. No Share it. Wanta bo testimonio pa bo mes. You are the light and the salt of this world. Kompartié pasobra bo ta A e light luz. cannot be hidden. It needs to E shine. salu di mundu akí e lus no por wòrdu skondí, mester bria. Praise the Lord. Gloria na Dios. Then also we have a request for everybody. I nos tin tambe un petishon pa tur hende. We need help in our media department. Nos mester di ayudo den nos departamento di media. This is where we project like you see right now. Esei ta unda ku nos ta proyektá manera bo por mira awor aki. We need youngsters, or even if you feel young, you can be part of our team. Nos mester yòngnan ku sa, pero si bo ta sinti yòn i bo sa, bo ta bon bini. You can contact Sister Nadine. Boso por yama òf tuma kontakto ku nos ruman Nadine. Her phone number is right there. Su telefòn t'einan. Or you can bombard her. I think she's, oh, she's in the back there. E ta That is patras, Sister Nadine. You look in the back, the one standing there, you can approach her. This is an urgent petition. Esaki ta un petishon purá. Yeah, we really need help. Urgensia. Okay. Nos mester di ayudo. Tonight, Awe nochi, with or without football, we will have a service. ku òf sin futbòl, nos ta bai tin servisio. Peor, peor ya e kampeon ta zona. Well, you never know. We will have Dr. Elise Zambrano tonight with a powerful team. Nos ta bai tin Dr. Elisa Zambrano awe nochi. Don't un miss tema it. poderoso. Okay? Dus. So you are invited tonight. Awe nochi bo ta invitá. Tell the one next to you, "I'm going to be here." Bisa esun band'i bo, "Ami ta bai tei." Are you going to be here? Bo ta bai tei? I'm going to be here. Ami ta bai tei, bo ta bai tei? Okay, so I'll see you tonight. Ami ta bai tei. We have a flyer for tonight. Can we see it, Nos please? tin un flyer tambe pa awe nochi, por fabor. Si nos Dr. por ahí, Elise e flyer Zambrano. di Dr. Elise Zambrano. He has a team. He's going to be discussing the natural versus the spiritual. I e tema awe nochi ta lo natural versus lo spiritual. Okay? This Guapo is a bo tei. powerful man of God. E ta un hòmber poderoso di Dios. Praise Su the Lord. palabranan ta bon. Okay. We are going over now to the offering. Awor nos ta bai pasa pa e ofrenda. But before that, let me just say a couple of things here. Pero promé ku esei, laga mi djis bisa un par di kos. Why do we give? Dikon nos ta duna? It's important to understand why we give. Ta importante pa komprondé pakiko nos ta duna. Malachi 3:10 shows us why we give. Malakias 3:10 ta mustra nos pakiko nos Let's see ta duna. that a minute. Ban wak un ratu. It says there, "Bring all the tithes into the storehouse so there will be enough food in my temple." Till there, Tina. "Trese henter e diesmo den magazina pa por tin kuminda den mi kas." Dios Okay. ta bisa. So, God is not saying that he needs food. Dios no ta bisa ku e mester di kuminda. No. No. And the house he refers there E kas ku e ta papia di dje, back then was the temple. Den e tempu ei tabata e tèmpel. It was the center of Israel's worship and ministry. E tabata e sentro unda Israel tabata bai adorá i hasi ministerio. When it speaks of food, Ora ta papia di kuminda, it refers to provision that sustained the priests, the Levites, e and ta papia everything. di e provishon ku ta sostené e kas, e levitanan, i tur e, e pastor, Saserdotenan, saserdotenan i tur Everything necessary for God's work to continue. Tur loke ta nesesario pa e obra di Dios por sigui. So you can imagine, without those resources, Anto, bo por imaginá sin rekurso, ministry could stop. Ministerio por para. Now, in Nehemiah, we see something horrible happen Na den Nehemias nos por wak algu horibel a sosodé. because the people, they stopped giving. Pasobra e hendenan a stòp di duna. And the Levites, they had to leave the temple Anto e levitanan mester a bai laga e tèmpel and return back to their fields i bai bèk bai traha den e kamponan. because they could no longer be supported. Pasobra nan no por a wòrdu sostené mas. Yes, Nehemiah 13:10 shows that. Nehemias 10, 13. 13, 13, 10. 10 ta mustra esei. It says there, "I also discovered that the Levites had not been given their prescribed portions of food, so they and their singers who were to conduct the worship services had all returned to work their fields." They had to go back. Tambe mi a deskubrí ku e porshonnan di e levitanan no a wòrdu duná na nan, asina ku e levitanan i e kantadónan ku tabata hasi e sirbishi a sali bai. Kada un pa su mes kunuku. Okay? So the Bible speaks of principles. Beibel ta papia di prinsipionan. The principle is the same today. E prinsipio ta mesun awe. The church is the household of God. Iglesia ta e kas di Dios. In 1 Timothy 3:15 we see that. Den 1 Timoteo 3:5 nos ta wak esaki. Yeah, read it for yourself. It says Les'é there. pa bo mes. "So that if I am delayed, you will know how people must conduct themselves in what? In the household of God, the house of God." "Ma si akaso mi tarda, mi ta skibi pa bo sa kon bo mester komportá bo mes den e kas di Dios." Ku ta iglesia di e Dios bibu, e pilar i sosten di e bèrdat. Amen? So the church is God's household as we see it. Dus nos por wak ku e iglesia ta e kas di Dios manera ku nos por And mir'é. our giving enables God's work to continue. I nos dunamentu ta hasié posibel ku e obra di Dios por sigui. So if I were to translate the Old Testament and bring it over into the New Testament, Dus si mi tin ku kue e Tèstamènt Bieu i tres'é den Tèstamènt Nobo, by principle, today's food dor di prinsipio, kuminda awe is everything needed for the ministry of the gospel. ta tur kos ku tin mester pa hasi e ministerio di e evangelio. It is a place where people can worship like here. Ta un lugá manera esaki kaminda hende por bin adorá. It is electricity. E ta elektrisidat. It is water. E ta awa. It is air conditioning E ta airco. that allow ministry to take place. Ku ta permití e ministerionan tuma lugá. It is maintenance of this house. E ta mantenimentu di henter e kas. It is children and youth ministries. E ta ministerionan di mucha, It di is hubentut. sound. E ta It is sonido, media. media. It is live streams live stream. that reach beyond our walls. Ku ta bai mas ayá di nos murayanan. Missions Mishonnan and community outreach. i alkansamentu den komunidat. Resources for discipleship Rekursonan pa disipulá and also evangelism. i evangelisashon. We have close to 10 outreaches happening every weekend. Nos tin mas di 10 outreach ku ta sosodé tur fin di siman. And those need resources. I nan mester di rekurso. The support of pastors and ministry leaders E sosten di pastornan i lidernan di ministerio. so they can dedicate themselves Pa nan por dediká nan mes. to prayer, Pa orashon. to teaching, Pa to enseñá. counseling, Pa duna to konseheria. shepherding, Pa pastoriá. yes, and to caring for God's people. I pa kuida e pueblo di Dios. It's written, it's in 1 Corinthians 9 13 and 14. E ta skibí tambe den Nieuwe Tèstamènt den 1 Korintionan 9, 13, I'm doing 14. this to educate ourselves. Mi ta hasi esaki pa nos por eduká nos mes. There is a wave of attack against the churches Paso these tin days, un ola di atake kontra iglesianan den dianan. and it has to do with giving. I e tin ku ber ku duna. It has to do with tithing and offering and that kind E of tin thing. ku ber ku ofrenda, ku diesmo, ku tur e I'm kosnan not going to ei. go out and fight with those people. Ami no ta bai bai pleita ku nan. I'd rather take time to educate ourselves. Mi ta preferá tuma tempu If you i want nos to be ta educated. eduká nos mes. Amen? That's what I'm doing. Si bo kier wòrdu eduká Don't you naturalmente. realize that those who work in the temple get their meals from the offerings brought to the temple? And those who serve at the altar get a share of the sacrificial offerings. Boso no sa ku esnan ku ta ministrá den e sirbishinan santu ta kome e kuminda di e tèmpel i ku esnan ku ta sirbi regularmente na altar ta haña nan parti for di altar? Of course, this is not the food as you know food. Esaki no It's ta much more than food. direct djis kuminda. Water, E ta electricity, mas those ku things that I kuminda. mentioned, right? E ta kosnan ku m'a menshoná. Verse 14. Versíkulo 14. Operashon In di the iglesia. same way, the Lord ordered that those who preach the good news should be supported by those who benefit from it. 14. Asina tambe Señor a ordená pa esnan ku ta prediká evangelio biba di evangelio. I think it's good for you to know this. Mi ta kere e ta bon pa boso konosé e versíkulonan aki. There is at least one full year that my wife and I did not get a salary from this foundation. Tabatin full un aña ku ami ku mi kasá no por a haya salario di e fundashon akinan. Thank God I was able to study. Danki Dios ku mi por a studia. Thank God I'm still attractive to the business world out there. Danki Dios ku ainda mi ta atraktivo pa And I e do some work nego out there. e negoshonan Consultancy work. ku mi por hasi mi trabou But di konsultá every time I travel to do business, Pero kada bia ku mi tin ku every bai time bia I, pa I hasi give negoshi, service to the people out there, kada bia ku mi duna servisio na it is time that I was supposed to help somebody. E ta tempu ku ta kita fo'i mi en bes di bai It was a yuda hende. time that I took from somebody's counseling. E tabata you tempu ku m'a understand tuma that? pa konsehá, pa hasi I konseheria have a ku wife, hende. Mi I tin un have a kasá, house, I have things to pay. mi tin un kasá, mi tin kas, mi tin kos pa paga. And if this work cannot pay us, then we need to survive. I si e trabou aki no por paga nos, anto nos tin ku buska un manera di sobreviví. I'm just saying. Mi ta djis for you to bisa, understand things. Pa boso komprondé. So when they kosnan. scream things out there, Dus ora nan ta grita kosnan eifonan, be careful tene kuidou. not to fall in a trap. Pa bo no kai den un trampa. Okay? Si? We always prioritize this church. We always did that. Semper nos ta prioritisá e iglesia promé. We look Semper. at the things that we have to pay, Nos ta wak e kosnan ku nos tin ku paga and actually our salary comes last. i nos salario ta bin último. Praise God for that. Gloria na Dios Right? pa esei. So we're not here to simply pay bills. No ta akinan djis pa paga gastunan ku tin. Yes, we are here to fuel the mission of God. Nos ta akinan pa nos duna kon ta Si, bisa nos ya? ta duna e mishon di Dios gasolin. Amen. Yeah? Every time we give, this is what we need to understand. Every time we give, Nos duna, esaki ta loke nos tin ku komprondé. we help create an environment where lives are transformed. Nos ta yuda krea un lugá kaminda bidanan por wòrdu transformá. Families are restored. Famianan ta wòrdu restourá. Children are discipled. Muchanan ta wòrdu The disipulá. hurting find hope. Esun ku tin doló ta haña speransa. And the gospel continues to reach our community and the E nations. evangelio asina ei por sigui alkansá nos komunidat i nashonnan. Jesus said, Hesus a bisa, Where your treasure is, kaminda bo tesoro ta, there your heart will be also. ta einan bo kurason lo ta tambe. That's Matthew 6:21. Esei ta Mateo 6:31. Giving, therefore, 21, sorry. P'esei, giving p'esei dunamentu is much more than a financial transaction. ta mas ku un transakshon Finansiero. finansas. It is an act of worship. When you give, it is an act of worship. E ta un akto di adorashon. It is an Ora nos duna. investment in eternity. E ta un invershon den eternidat. It is our partnership with God in building His kingdom. E ta nos aliansa ku Dios konstruyendo su reino. When we bring our tithings and offerings, Ora nos trese nos diesmo i ofrendanan. you know what we're saying? Bo sa kiko nos ta bisa. We're saying, Lord, Nos ta bisa, Señor, I want your house to remain full of life, mi ke pa bo kas keda yen di bida, full of worship, yen di adorashon, discipleship, di disipulado, prayer, orashon and hope, i speransa. so that many more people can come to the feet of Jesus. Bini na pianan di Jesus. Are you here? Bo t'ei? We don't give because the church has expenses. Nos no ta duna paso iglesia tin gastu. We give because God's house has a mission. Nos ta duna paso e kas di Dios tin un mishon. Glory to God for that. Gloria na Dios p'esaki. Can we pray? Nos por ora. Father, this morning, Tata awe mainta. we thank you for your word Nos ta gradisí bo pa bo palabra. that keeps everything in perspective. Ku ta warda tur kos den perspektiva. We don't follow any crowd. Nos no ta sigui ningun grupo di hende. We follow you. Nos ta sigui abo. We follow your word. Nos ta sigui bo palabra. We obey you. Nos ta obedesé abo. We please you by obeying you. Nos ta agradá bo dor di And this obedesé bo. morning, I our awe giving mainta, nos dunamentu is directed to your mission. ta dirigí na bo mishonnan. We're seeing with our giving, Lord, Nos ta bisa ku nos dunamentu, for your house Señor, to remain full, pa bo kas por keda yen, full of life, yen di bida, full of worship, yen di adorashon, full of discipleship, yen di full of disipulado, prayer, yen di full of orashon, hope. yen di Let there speransa. be no lack in the house No of laga God. falta nada nunka den e kas di Dios. As we give, Lord, bless Segun our nos ta giving duna, Señor, bendishoná nos and let dunamentu. our giving be directed I laga nos dunamentu wòrdu dirigí according to your word of God, the word of konforme e God. palabra di In Dios. Jesus' Den name, e nòmber we di will Jesus. know the truth, Nos lo sa e bèrdat. and the truth sets us free. I e bèrdat ta hasi nos liber. Free from any bad propaganda, Liber di tur propaganda free from malu, gossip, Liber di, di di redu, and all those things. Because we follow you Paso nos ta in sigui abo. Jesus' mighty Den e name. nòmber di Thank you again, Lord. Thank you, Amen and amen. You may Amen, come and amen. give unto the Lord. Bo por bini i duna na Señor. Jesus a big applause. That applause can be better. Hallelujah. Duna un aplouso na Señor, e aplouso ei por ta mihó. At the towards the end of the service, Na final di servisio, we're going to have a special visit amongst us. Nos ta bai tin un bishitante spesial meimei di nos. It's going to be our Prime Minister. E ta bai Mike nos Eman. Minister Mike Eman. So I'm going to ask you to not leave, but stay until the end. Dus mi ta bai pidi bo no bai, keda te final. I'm going to finish 3 p.m. Mi ta bai and then he will speak to you after 3 p.m. Net 3 or. Anyway, now, towards the end, he will come E lo bini and he has an important information to share. Anto e tin un informashon importante pa kompartí. And I thank God that he did not forget the church. I mi ta gradisí Dios ku e no a lubidá e iglesia. Amen? Amen. So at the end, Dus na final, don't leave, no bai, stay. Keda. And I'm going to ask you not to walk around. Mi ta pidi no kana rònt. Let's show respect. Let's honor him. Ban mustra More than him, let's honor God, God's presence. Amen. Honra Dios, e presensia di Dios aki. But let's not be walking around. Let's sit down Pero and ban really no ta kanando rònt. Pay attention to what has to be said. Sinta i skucha loke ta wòrdu bisá. Amèn. Anyway, last week I started with a message that during the week became a series. Siman pasá m'a kuminsá ku un mensahe ku durante siman a bira un serie. It just started as "But You." El a kuminsá "Pero abo". And today it is "But You Follow Me." Awe e ta "Pero abo sigui mi". Okay? It has to do with becoming a Timothy in a 2 Timothy 3 world. E tin ku ber ku bira un Timoteo den un e buki di 2 Timoteo e mundu ku ta, nos ta bibando aden awo. Yes? And we're going to 2 read Timoteo out of 3. 2 Timothy 3, and this time from 10 down to 17. Nos ta bai lesa den 2 Timoteo 3 di 10 pa 17. And I have other verses as well. I mi tin algun otro un versíkulonan tambe. Thank you for standing with me as we Danki read. pa lanta para ku mi segun ku nos ta But ora. you, Segun ku nos ta lesa. But you, the word says, but you, Timothy, Ma abo, Timoteo, certainly know what I teach, how I live, what my purpose in life is. You know my faith, my patience, my love, and my endurance. Ma abo, a sigui mi siñansa, akinan ke men Timoteo, kondukta, propósito, fe, pasenshi, amor i perseveransia. 11. 11. You know how much persecution and suffering I have endured. You know all about how I was persecuted in Antioch, Iconium, and Lystra. But the Lord rescued me from all of it. Persekushonnan, sufrimentunan, manera a sosodé ku mi na Antiokia, na Ikonio i na Listra. Kual persekushonnan mi a soportá i for di nan tur, Señor a libra mi. 12. 12. Yes, and everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will suffer persecution. I di berdat, tur hende ku ta deseá di hiba un bida santu den Kristu Jesus lo wòrdu persiguí. But evil people and imposters will flourish, they will deceive others and will themselves be deceived. Ma hendenan malbado i gañadónan lo bai di malu pa pió. Gañadó i siendo gañá. Gañando i siendo gañá, sorry. But you must remain faithful to the things you have been taught. You know they are true, for you know you can trust those who taught you. Abo, sin embargo, kontinuá den e kosnan ku bo a siña i a keda konvensí di dje, sabiendo den ken bo a siña nan. Okay, verse 14 will be series number 3, which is next week. 14 Okay. lo ta serie number 3, ku ta otro siman. You have been taught the Holy Scriptures from childhood, and they have given you the wisdom to receive the salvation that comes by trusting in Christ Jesus. I ku for di infansia bo a konosé Skrituranan santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe, ku ta den Kristu Jesus. 16. 16. All Scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia. 17. 17. God uses it to prepare and equip his people to do every good work. Pa e hendenan di Dios por ta perfekto ekipá pa tur bon obra. Let's look at 2 Timothy 1:5 as well. Ban wak 2 Timoteonan 1, 5 tambe. Glory to God. Gloria na Dios. I remember your genuine faith. This is the Apostle Paul speaking again to Timothy. For you share the faith that first filled your grandmother Lois and your mother Eunice. And I know that the same that same faith continues strong in you. Ora mi ta, ora mi trese na memoria e fe sinsero ku ta den bo, aki ta Pablo papiando na Timoteo trobe, ku promé tabata biba den bo wela Loida i den bo mama Eunice, i mi tin sigur ku ta den bo tambe. 2 Timothy 2:2. 2 Timoteonan 2, 2. You have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Now teach these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others. I e kosnan ku bo a tende for di mi den presensia di hopi testigu, konfia esakinan na hòmbernan fiel, kendenan lo ta kapas pa siña otro hende tambe. Acts 2 17 and 18. Echonan 2, 17 i 18. In the last days, hallelujah. I Yeah? lo sosodé den e último dianan. In 2 Aleluya. Timothy 3, it says, In the last days, these horrible things will happen, but God also has something in the last days. Den 2 Timoteo 3 ta bisa tur e kos horibelnan ku lo sosodé, pero Dios tambe tin kosnan ku lo sosodé. He says, In the last days, God says, I will pour out my spirit upon all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions, and your old men will dream dreams. Hallelujah. I lo sosodé den e último dianan Dios ta bisa, ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat. I boso yu hòmbernan, i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hòmbernan lo mira vishonnan, i boso ansianonan lo soña soñonan. 18. 18. In those days I will pour out my spirit even on my servants, men and women alike, and they will prophesy. Tambe riba mi sirbidónan, tantu hòmber komo muhé, lo mi basha di mi spiritu den e dianan ei, i nan lo profetisá. 1 Corinthians 11 1. 1 Korintionan 1, 11, sorry. And you should imitate me. This is a bold statement by the Apostle Paul. You should imitate me just as I imitate Christ. Akinan Apòstel Pablo ta papia firme, e ta bisa, sea imitadónan di mi, meskos ku ami tambe ta di Kristu. Look at Psalm 145, verse 4. Salmo 144, 145, 4. Let each generation tell its children of your mighty acts and let them proclaim your power. Generashon pa generashon lo alabá bo obranan i lo deklará bo echonan poderoso. Let's look at the last one, Deuteronomy E 6, último, verses 4 down to 9. Deuteronomio 6, di 4 pa 9. Listen, O GSCC, the Lord is our God, the Lord alone. Tende o GSCC, Señor ta nos Dios, Señor ta un. Keep going. And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your strength. Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, ku henter bo alma i ku i tur bo forsa. 6. 6. And you must commit yourselves wholeheartedly to those commands that I'm giving you today. E palabranan aki, ku mi ta ordená bo awe, mester ta riba bo kurason. Verse 7. Versíkulo Repeat 7. them again and again to your children. Talk about them when you are at home, when you are on the road, when you are going to bed, and when you are getting up. Siña nan, siña nan ku tur diligensia na bo yunan i papia di nan ora bo ta sintá den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo ta lanta. Tie them to your hands and wear them on your forehead as reminders. Mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Otro palabra, bombardiá bo yunan. Yes? Verse With 9. other words, bombard your kids with the word. Write them on the doorposts of your house and on your gates. Skirbi nan riba e kozijnnan di porta di bo kas i riba bo portanan di kurá. Father, we thank you for this morning. Tata, nos ta yama bo danki pa e mainta. Let us not come and just experience another service. No laga nos djis bin eksperensiá un otro servisio mas. But Father, I pray Pero Tata, mi ta ora that your Holy Spirit ku bo Spiritu Santu will find a heart, lo haña un kurason. Hearts that are receptive, Kurasonnan ku ta ready for reseptivo, transformation, kla pa transformashon. So that this service Pa asina e servisio is not aki just another no ta service, djis un otro servisio but a mas, service that pero un will servisio make a difference. ku lo hasi un diferensia. Let us all leave this Laga nos place tur bai di e lugá aki different than what we came. Diferente ku nos a bini. Holy Spirit, have your way in Spiritu us today. Santu, hasi bo boluntat den nos awe. Even I, as I preach, Asta den mi, segun mi even my mi wife, prediká. as she translates. Segun mi kasá, segun ku e Have tradusí. your way this morning. Hasi bo boluntat awe mainta. In the name of Jesus. Den nòmber di Hesus. Amen and amen. Amèn i amèn. Glory to Aleluya. God. You may be seated. Gloria na Dios. Bo por So tuma last Sunday asiento. we asked, Dus djadumingu siman pasá, nos a puntra. What is happening to our generation? Kiko ta pasando, danki? Kiko ta pasando ku nos generashon? And I said a couple of words there. Anto m'a bisa un par di palabra. I said artificial intelligence. M'a papia di inteligensia artifisial. I spoke about mental health, M'a papia di salú mental. Political division, M'a papia di divishon polítiko. Social media, M'a papia di social media. Gender confusion, M'a papia di konfushon di género. Wars, M'a papia di guera. Biotechnology, M'a papia di bioteknologia. Anxiety, Ansiedat. Loneliness, Soledat. Identity crisis. Krísis di identidat. Let me ask you again. Laga mi puntra bo un bia mas. Are we living in these times? Nos ta bibando den This is temponan happening as aki. we speak. E kosnan aki ta sosodiendo segun ku nos ta papia. But Paul was not against technology because he never mentioned technology. Pero Pablo no ta kontra teknologia, pasobra nunka el a menshoná esaki. He never mentioned something against governments. Nunka el a menshoná algu kontra gobièrnu. No. No. He never mentioned something against people. Nunka el a menshoná algu kontra hende. In 2 Timothy 3, verses Den 1 to 2 9, Timoteo 3, di 1 pa 9, he spoke of a heart el a condition. papia di un kondishon di nos kurason. He actually said that in the last days, El a bisa ku den e último dianan, this is the heart of the people. Esaki lo ta e kurason di hendenan. And then in verse 10, as we saw last week, Anto, den versíkulo 10, manera nos a mira siman pasá. We see a combo of words that changed everything. Nos a wak un kombinashon di palabranan ku a kambia tur kos. Verse 10 says, But you. Versíkulo 10 ta bisa, pero abo. So verse 1 till 9 says, In the last days, this and that is going to happen. Di versíkulo 1 te 9 ta bisa den e último This is dia how esaki people are esaya gonna ta bai be. pasa. Asina hende lo bira. But you. Pero abo. And then he comes in verse 10 and says, But you. Anto e ta bin den versíkulo 10 e ta bisa atrobe, pero abo. All right? So the Sí. Question this morning is this. Entonses e pregunta awe mainta ta esaki. How can someone Kon un hende can become a but you believer? Por bira un kreyente manera Dios ta pa, eh, Pablo ta papia di dje ku ta bisa Un pero abo creyente, right? Because he made a contrast between people in the last days with that kind of heart, but then he said to Timothy, You are different, but you are not like that. El a papia di e hendenan den e último tempunan kon nan kurason lo bira duru, pero el a bisa Timoteo, pero abo, pero abo ta diferente, abo no ta asina. And we need that but you. Anto nos mester e hendenan di pero That abo. But you needs to be amplified in many believers. E pero abo ei mester wòrdu amplifiká You and I den hopi need to become kreyente. But you believers. Paso ami i abo mester bira kreyentenan manera e pero Because abo we ei. Are in Christ. Paso nos ta den Kristu. We are in the world, but we don't belong to that kind of living anymore. Nos ta den e mundu aki, pero nos no ta di e mundu aki, nos no ta biba asina mas komo kreyente. Are you here? Bo t'ei? So, how do we raise a Timothy in a 2 Timothy 3 world? To, kon awor nos por lanta un Timoteo den un mundu manera 2 Timoteo 3. Okay, here is where Manera the, ta the papia. Message starts. Akinan e mensahe ta kuminsá. Timothy did not become Timothy alone. Timoteo no a bira Timoteo so. Look at verse 10, but then in the New King James Version. Wak versíkulo 10, pero den e New King James. E ver, It says e there. vershon. So, how do I become a Timothy? It Awo. Says it. The Apostle Paul says, But you have carefully followed a list of things. E ta bisa akinan, kon mi ta bira un but you, kon mi ta bira un a, ma abo, ora bo sigui un kondukta Not yet. Kuidadosamente di sierto enseñansanan. It says there, this is the answer. Ma abo a sigui mi. Right? In the English translation, in the New King James, it says, You have carefully followed my list of things. Do you see that? Kuidadosamente bo a sigui mi lista di e kosnan ku m'a bisa bo So this kondukta. Follow me, this follow me in the Dus e Amplified sigui mi. Version, let's see how else it's written. E sigui mi den amplifiká, ban wak kon mas e ta skibí. It says there, now you have closely observed and diligently followed what I Awor teach, opservá mi di how I live, i and things like diligentemente that. bo a sigui mi enseñansanan, kon mi ta biba, etc. So Timothy Dus Timoteo became Timothy, a bira Timoteo, not just automatically, no djis outomátikamente, but he was following. pero e tabata sigui. He followed somebody. E tabata un siguidó di un Who's hende. this somebody here? Ken The Apostle Paul. Apòstel Pablo. How did he did his following? Kon el a hasi su siguimentu di dje? What was the attitude behind his Kiko tabata following? su aktitut tras di Closely Pablo? observing El a opserv'é di serka and diligently i following. diligentemente el a siguié. Yes? So Timothy became Timothy Dus Timothy a bira Timoteo, because somebody became Paul. pasó un hende a bira Pablo. So nobody accidentally becomes spiritually mature. Dus niun hende aksidentalmente ta krese spiritualmente i madurá. Every Timothy has a Paul. Tur Timoteo tin un Pablo. Every Joshua has a Moses. Tur Josué tin un Moisés. Every Elisha has an Elijah. Tur Elise, El, Elías tin un Eliseo. Every Ruth has a Naomi. Tur un Ruth tin un Naomi. Every Esther has a Mordecai. Tur Esther tin un Mordecai. Every disciple had Jesus. Tur disípulo tatin un Hesus. So God builds people through people. Hallelujah. Dios ta alkansá hende dor di hende. Aleluya. And it goes deeper. I e ta bai mas profundo. Because before Timothy had a Paul, Pasó promé ku Timoteo tatin un Pablo, he had Luis and Eunice. e tatin eh, Eloida i eh, Eunice. We read it in 2 Timothy 1:5. Nos a les'é den 1 Timoteo 2:5. No, 2 Timoteo 1:5. 1:5, The sorry. Apostle Paul reminds Timothy, Apòstel Pablo ta rekordá Timoteo, your faith first lived in your grandmother Luis, bo fe a kuminsá promé den bo wela Loida, then in your mother Eunice, despues den bo mama Eunice, and then in you. anto despues den bo. Any grandmothers, any grandfathers here? Tin wela, welonan. Your faith is important for your next generation. Loke bo ta Any mothers and fathers here? Bo fe ta importante Your pa bo faith is generashon important for siguiente. your children Mama ku and their tata. children Bo and their fe ta children and their importante pa children. bo yunan i nan yunan, Hallelujah. i nan yunan, i nan yunan. Aleluya. Notice that Paul honors these people. Ripará ku Pablo ta honra e hendenan. He does not ignore them. E no ta ignorá nan. He recognizes that God E ta rekonosé ku Dios was already working before he arrived. tabata obra kaba promé ku el a yega. Paul did not replace the family. Pablo no a remplasá famia. He completed what the family had begun. El a kompletá loke famia a bira. So there is a God's order in this. Dus tin un or, òrdu di Dios den esaki. Grandmama Luis, E wela Eunice. faith was planted in her. Loida, sorry. Su su fe a wòrdu pon, poní den Fe a wòrdu plantá den dje. Then Eunice, Anto ora Eunice. that faith was nurtured. E ora el a nutri e fe nan. Yes? And then Paul comes Anto ora and Pablo ta bin. faith is now formed and then faith is released. Awor fe ta wòrdu formá i e lòs. What I'm saying here is this. Loke mi ta bisa akinan The Bible confirms Beibel ta konfirmá that the church does not replace the family. ku iglesia no ta remplasá famia. Rather, the church partners with the family. Mas tantu e ta bira partner ku famia. So that makes grandparents important. Esei ta hasi ku welonan ta importante. It makes Welo i wela. parents important. E oudersnan tambe ta importante. Anybody here? Tin hende aki den? But it also makes spiritual parents also important. Pero e ta hasi tambe ku bo oudersnan spiritual ta bira hopi importante. And God connects them all together. I Dios ta konektá tur huntu. God uses them. Dios ta usa nan. Yes? Si? So the church multiplies Dus iglesia ta multipliká. what already has begun in the home. Are you Loke here? ya a kuminsá den kas. Hallelujah. Aleluya. Now, it is important to understand that God thinks in generations. E ta importante pa bo komprondé ku Dios ta pensa den generashon. Psalms 40, 145, verse 4. Salmo 145, 4. We read it already, but it shows here that Nos a les'é kaba, one e ta bisa generation Ku un generashon shall command your works to another. lo siña e palabranan di bo na un otro generashon. Yes, this is not poetry. Esaki no ta poesia. It is strategy. E ta strategia. Right? Yeah. God introduced himself as the God of Abraham Dios a introdusí su mes komo Dios di Abraham. and also the God of Isaac and I Jacob. tambe esun di Isaac i Jacob. He thinks beyond one lifetime. E ta pensa mas ayá ku djis un bida. So God is not building meetings, Dus Dios no ta construyendo reuniones or conferences. No. He is building generations. E no ta konstruí djis reunionnan, sino If you are a generashonnan. father or a mother, you have generations in you. Si bo ta un tata òf un mama, bo tin Let's go back. generashonnan den If you bo. are a grandmother, Ban bèk. Si bo ta un grandfather, wela òf un you have welo, generations in bo you. tin generashonnan den bo tambe. Eh, minda ke, ni mester mira bosnan awe ta bula pa Argentina òf otro, no? Pon gol kens, esaki ta mas ku gol. If I see Aleluya. you guys jumping later on for a goal and you can't jump for the things of God that are better than that, you will see. You will find out. Subi live denunsiá anto. God is building generations. Dios ta konstruí generashon. He says to this generation, tell your next generation about me. E ta bisando e generashon aki, konta bo otro generashon di mi. Are you doing that? Bo ta hasiendo esei? You need to do it with your life. Bo tin ku hasié ku bo bida. And you need to do it with your mouth. I bo tin ku hasié ku bo boka. Preaching the gospel. Hallelujah. Predikando evangelio. Hallelujah. Aleluya. Glory to God. Gloria na Dios. Let's look at image number one. Ban wak imágen number 1. Glory to God. Gloria na Dios. There are three images in one. Tin Esei, no, tres no, no, imágen no, en no, un. no. No, no ta Manda bo esei. unu mainta fresku, fresku. Esei, E correct. pan kayente nos ke. Right. Okay? Do you see something there in the middle? You choose. Bo ta wak meimei einan ta skibí abo Two ta paths eskohé. and two outcomes. Bo ta wak einanan. Dos kaya, dos resultado. Abo ta kis. And there is a direction there. 2 Timothy 3 verse 10. But you, I but tin, you. tin un direkshon einan ku ta bisa bo 2 Timoteo 3 10 ta bisa pero abo, pero abo. Okay? So we have a generation out there that is being formed by information. Dus nos tin un generashon eifonan awo ku ta wòrdu eh, eduká pa informashon. They are being formed Nan ta by, wòrdu by formá information. dor di informashon. And they are, and you, we spoke about the amplifiers. I nos ta pap, nos a papia di e amplifikadónan. Yes? Yeah. But on the other hand, this is Awor God's di otro strategy. banda ta e strategia di Dios. Hallelujah. And it is a choice. Anto e ta un eskohensia. Yeah, so information forms, Dus informashon ta forma, but discipleship transforms. pero disipulado ta transformá. Amen? And that's the line. Anto esei ta e liña. In the last days, you will have people like this, Den último dianan lo bo tin hende asina aki. but you are different. Pero abo ta diferente. You are not like them. Abo no ta manera. You are a disciple of Jesus Christ. Abo ta un disipel Your di life has been Jesucristo. transformed. Bo bida a wòrdu My Holy transformá. Ghost lives in you. Spiritu Santu ta My biba word den is bo. on your lips. Mi palabra ta riba bo My lepnan. word has transformed your Mi life. palabra a transformá But bo you bida. are different. Pero abo ta diferente. Glory to God. Gloria na Dios. Hallelujah. Aleluya. Gol. Di Cristo. So this world shapes The- people through information. E mundu aki ta forma hende dor di informashon. AI, AI, algorithms, algoritmo, Social media, Social media, entertainment, entretenimentu, politics. Polítika. And what you have is information fills the mind. I tur loke bo tin ta informashon aki ku ta yena bo mente. But this information alone Pero informashon aki so cannot transform the hearts. No por transformá bo kurason. What transformed the hearts? Ta kiko ta transformá kurason? Discipleship does that. Disipulado ta loke ta hasi. So the world shapes through information, Dus e mundu ta wòrdu formá dor di informashon, but God shapes through relationships. Pero Dios ta forma nos dor di relashon. Yes? Aleluya. Culture disciples through information, Kultura ta disipulá bo dor di informashon, but God disciples through generations. Pero Dios Hallelujah. ta disipulá dor di generashon. We have to understand that information fills your mind, Bo tin ku komprondé ku informashon ta bo kabes ta yena. But discipleship transforms your life. Life. Hallelujah. Pero e disipulado ta transformá bo bida. Aleluya. So, how do I become a but you Dus believer? kon mi por bira un pero abo, un kreyente How can asina? I shift to this place? Kon mi por move bai pa e otro banda? Because you cannot leave Earth and go to Mars alone. Paso bo n' por djis kita bai bai Mars, no? We are part of this world. Nos ta parti di mundu. Yeah, we are in the world, but we should not be part of the world. Nos ta den mundu, pero nos no mester tuma parti na mundu. And I'm not sending you to abuse people, mistreat people. I'm not talking about that. Mi n' ta manda bo bai bisa hende ku nan no ta di mundu. In the i ku midst of abusá the hende. people, Mi you sabi are esei. the light and the salt Pero of this world. Di hende nan nos mester ta e salu i e mundu e e lus di In mundu Jesus' aki. name, Den right? nòmber di Jesus. Amèn. So, following Dus sigui verse in the following verse 10 of 2 Timothy 3 says, "But you Dus den e siguimentu einan den 2 Timoteo 3, 10. 10 bisa, pero abo Yes, then there is a list. Let's see the awor verse. tin un lista. Ban 2 wak. Timothy 3 verse 10. 2 Timoteo 3 versíkulo 10 tin un But lista. Ban wak e you- lista. Pero abo Carefully, kuidadosamente closely, serka diligently, diligentemente you follow a list. bo ta sigui un lista ku What's the first thing he says there? Kiko ta e promé kos ku e ta bisa einan? Timothy, follow my teaching. Timoteo, sigui mi enseñansanan. So Paul begins with the list saying, Follow my doctrine. Dus e ta kuminsá ku e lista bisando, sigui mi doktrina. He's not saying, Follow my miracles. E n' ta bisa sigui mi milagernan. He's not saying, Follow my prophecy. E n' ta No. bisa sigui mi profesianan. No. He says, Follow my teaching. E ta bisa sigui mi Follow the enseñansa. truth. Sigui e bèrdat. This generation, E generashon aki, today's generation, e generashon djawe, doesn't lack information. no tin falta di It informashon. lacks formation. E falta formashon. The Apostle Paul was telling Timothy, You will know the truth, Apòstel and the Pablo truth tabata bisa Timoteo, will set you free. Lo bo sa e bèrdat, anto ta e bèrdat ei lo hasi bo liber. You will know the truth, and this truth will transform you. Lo bo sa e bèrdat i e bèrdat aki lo You will know the transformá bo. truth. Lo bo sa e bèrdat. And it's going to take you from one glory to the next Bai glory, gloria, to the next pe otro glory, gloria, to the pe otro next glory, gloria, pe otro and the next gloria, pe glory. otro gloria. Hallelujah. But you follow my doctrine Pero first. bo ta sigui mi doktrina promé. And then, Anto ora. what's next? Kiko ta sigui? Follow my conduct. Sigui mi kondukta. Paul says to him, Watch how I live. E ta bis'é wak kon mi ta biba, anto sigui mi. Not my preaching. No mi predikashi, Follow how I live. pero sigui loke mi ta biba. You know what? Children cannot read books. Bo sa mucha chikitu no por lesa buki, Children imitate nan ta imitá bo. before they understand. Promé ku nan komprondé. Your testimony is their book. Bo testimonio ta nan buki. They watch our marriages. Nan ta wak nos matrimonio. They watch our prayer life. Nan ta wak nos bida di orashon. They watch our integrity. Nan ta wak nos integridat. They watch our worship. Nan ta wak nos adorashon. Happy day. Happy day. Mas awe nan ta bai wak bo worship. Mas lat ora Aha. futbòl nan ta wak kon bo Na ta iglesia worship. bo ta ketu ketu. In church you're so quiet. Pero den futbòl bo ta But in bula, the football, subi stul, grita, you bula den jump, laman you landa. go stand on a chair, lift up Pa your un gol. hands for one goal. Pa un gol. For one goal. Mi mag prediká awe liber. Can I preach Mi mag ta freely yu today? Kòrsou awe. Can I be a Curaçaoian today? They watch our forgiveness. Nan ta wak nos pordon, kon nos ta pordoná We otro. should be their walking epistles. Nos mester ta nan epístulanan riba pia. Yes. Si? So follow my conduct, Timothy. Dus sigui mi kondukta, Timoteo. Then he says a third thing. Anto e ta bisa un di tres What is the kos. third thing? Kiko e di tres kos ta? Follow my purpose. Sigui mi propósito. Purpose, you know what it does? It protects us. Propósito, bo sa kiko e ta hasi? E ta protehé When you nos. know who you are and when you know why you are, Ora bo sa ken You are bo ta, focused. i ora bo sa pakiko you bo ta, know where you're going. e ora bo sa unda bo ta bai. When they tell you, come over here, Ora nan bisa bo ban p'aki or let's ku mi. go over there, O ban p'aya you ku mi. tell them, no, Bo ta bisa nan no. my life has Mi purpose. bida tin propósito. Every minute of my life counts. Kada minüt di mi bida ta I don't konta. have time to waste. Ami n' tin temp'i pèrdè I have ku bo. purpose. Mi tin propósito. And my purpose comes I mi from propósito ta bini di the one that made heaven and earth. Esun ku a krea shelu The Lord i tera. Jesus Christ. E Señor Hallelujah. Jesucristo. Aleluya. Listen, people without purpose, they become easy targets. Hende sin propósito, nan ta bira un target fásil. Un prooi fásil. Ya? Yeah? Un prooi And the fásil. enemy loves distracted believers. Anto enemigu ta gusta ora kreyente ta distraí. He goes around like a lion, E ta bai rònt, roaring around meskos like a lion, ku un looking leon ku ta rugi. whom to find. Buska, buska. Yes? Ken mi ta bai haya pa And mi how does a devorá? lion attack? Anto kon un leon ta ataká? They never attack a pack. Nunka nan ta ataká un grupo di No, they bestia. try to find a prey. Nan ta purba haya un prooi They so. try to distract a prey. Nan ta purba distraí un prooi. When one of the pack is isolated, then they attack. Anto ora un di e prooinan ei ta isolá e ora ei nan ta ataká. That's why the Bible says he goes Ta p'esei around Beibel ta bisa ku e ta bai looking for rònt. somebody to devour. Buskando hende Looking pa for devorá. somebody. But he's not Buskando. going to find that somebody in GSCC Pero no ta bai because haya you esei are den a but GSCC. you. Paso bo ta You un know but purpose. you, bo ta un abo, You pero know abo. purpose. Bo konosé bo propósito. You know who you are. Bo sa ken bo ta. And you know where you're I going. bo sa unda bo ta bai. You may be tired, like I'm tired right now, very Bo ta tired, but bo ta I know who I am. kansá. And I Miami. know where I'm supposed to be Mi going. ta hopi kansá, pero mi sa ken mi ta i mi sa unda mi ta bai. Hallelujah. Aleluya. Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Then he says a fourth thing in that verse 10. Anto e ta bisa un di kuater kos den versíkulo 10. Follow what else? Sí, My koma- faith. Mi fe. Mi Paul, fe. listen, Paul never said, follow my success. Pablo nunka a bisa sigui mi éksito. No. No. He said, follow my El a faith. bisa sigui mi It is a fe. deeper thing. Paso esei ta un It is mas more profundo. profound. E ta mas profundo. How do we practice faith? Kon nos ta praktiká fe? For those around us to see. Pa esnan ku ta rònt di nos por mira. Can people follow you? Tin hendenan ku por sigui bo? Are you somebody worthy to be followed? Abo ta un hende ku ta It's bale la very pena pa important to sigui. answer that question. Kos ta hopi importante pa bo kontestá. Hende ta hari mane, bo mester a puntra e kos ei. Some, Some people, people- laugh saying like, did you really have to ask You were that? going fine until you asked that. Bo ta bai bon te ora b'a puntra e kos ei. Okay, let's continue. Ban sigui. He mentions a fifth thing E el a after faith. menshoná un di sinku kos despues di fe tambe. Yes? Follow my patience. Sigui mi pasenshi. But we all have patience in here, so let's Pero move to six. Nos tur tin pasenshi aki den, ban sigui na seis. Listen, listen. He says there clearly, follow my patience. E ta bisa sigui mi pasenshi ei. The word patience from Greek, you know what it means? Bo sa kiko ke men pasenshi den griego? Know how to suffer slowly. Sa kon pa sufri lentamente. And at the end, come out successful. Anto na final, bo ta sali ku éksito. That's what it says. Esei e ta bisa. That is patience. Esei ta The pasenshi. Holy Ghost patience. Pasenshi di Spiritu Santu. So disciples cannot be microwaved. Dus disípulonan no por wòrdu hinká den microwave saka bèk, kla. GSCC is not a discipleship microwave. GSCC no ta duna bo No. disipulado di microwave. Listen, character needs space to grow. Karakter mester di espasio pa krese. Fruit needs to grow. Fruta tin ku krese. Huh? I have an orchidea at home, Mi tin un orkidia na kas and I'm taking very good care of my orchidea. i mi ta kuida mi orkidia, meskos mi ta kuida mi kasá. M'a tende bo hari, Marjorie. But anyway, Follow me. about that translation, yes. Di e tradukshon aki nan. John, kòrta pida. The truth shall set you free. If you know orchidea, they're not easy to deal with. Si bo konosé orkidia, nan no ta fásil pa trata ku nan. Yes. That's the truth. So I get my training through the orchidea. Dus mi ta haña mi training dor di orkidia. Anyway, That's a good one. Uno sero. Those who know orchidea, Esnan ku konosé orkidia, you can give it water how much you want. Bo por dun'é kuantu awa ku bo kier. But if you know orchidea well and you know how to manage them well, Si bo konosé it is orkidia when bon, they, i bo they sa give bon flowers. kon pa maneh'é, ante ora nan ta bai duna Not flor. the flower you got from Flora Market. No e flor ku That's the bo haña first ora ku ta flower. den flor. Esei ta te promé flor. That is when you can give it, when you can care for it to see a second, third round of flowers. E ta bon ora bo por kuid'é, anto bo ta wak despues ku e flor a kai di Flora Market ku ainda despues ta sali un di So, dos i di tres. Patience. Here it Dus goes. pasenshi. Ate ta bai aki. You have to find the spot for the orquídea. Bo mester haya e bon lugá pa e orquídea. Cannot meet too much sun or not too little. E Cannot no be por haya it muchu needs to o be dimas perfect. solo. E mester ta perfecto. So here I am in, in the home finding the spot with, with that one orquídea because every orquídea is different. Einan mi ta buska den kas unda e orkidia aki ta sinti su mes mihó, pasobra tur orkidia ta diferente. So I found the place. Dus m'a e lugá. I put it there. M'a pone einan. Suddenly I see this, um, I don't know how you call that in English, but a stangel of the flower come out, and I was happy. M'a wak e pida stem di e, e stengel di e flor sali, dus m'a bira kontentu. And that's the time to give it more water. Anto e ora ei bo mester dun'é mas awa. Yes? And watch it. Anto bo tin ku wak e, kuid'é. Somebody toasted bread and it burned one of the leaves. Anyway. Tin un hende ku bai toaster pan, kima un di e blachinan. Patience again. Care for it. Yeah. Kuid'é. M'a haña mi orquídea e toast. I found my orquídea toasted. Serio. Bo ta na kas, bo ta hari, basta. Yen koi kens ta pasa den. Anyway. So, and it takes its time. I e ta tuma su tempu. So the flowers now, they bud. E flornan awor, nan ta sali, nan Yeah, ta it's like buds, nan, you know. Nan ta bira manera boton boton. And then these buds, they take time to open up. Anto e ora e botonnan aki ta tuma tempu pa habri. And I send pictures to my mother at, at, in Curacao, right? Anto m'a manda potrèt pa mi mama na Kòrsou. And she says this Anto el a bisa esaki. This orchid is like your brother. E orkidia aki ta manera bo ruman hòmber. It likes to take its time. E ta gusta tuma su tempu. Why is it so slow? Dikon e ta asina slow? No, my brother is very analytical, very careful. If I'm careful, he's double. Mi ruman ta mas analítiko ku mi, mas kuidadoso ku mi. Oh, yeah. E ta dòbel di mi. In that sense. So Den e patience. parti ei. Dus pasenshi. Yesterday, Ayera, Madame opened up. e flor One abri. flower. Un Poop, flor. But halfway. Pero mane na mitá kaminda. I'm talking weeks here. Huh? Mi ta papiando di simannan. And I gave it water again. M'a dun'é awa atrobe. By night, Anochi, that flower was wide open e like flor this tabata full in the abrí, window. bunita asina den bentana. Patience. Pasenshi. Are you here? Bo t'ei? So, character grows. Dus karakter ta krese. Fruit grows. Fruta ta krese. Orquídea grows. Orquídea ta krese. Ministry grows. Ministerio ta krese. The words, character, E palabranan, fruit, karakter, fruta, ministry. ministerio. When you combine it with growing, Ora bo kombin'é ku it kresementu, implies it needs time. e ta impliká tempu. It E means that mester over di time tempu. it will grow, it will develop. E ta, e ta tuma tempu pa e krese, pa e desaroyá. So Paul said, Watch me grow, Dus Pablo a bisa Timoteo, Wak watch mi me krese. persevere, Wak mi perseverá. watch me endure, Wak mi perseverá. watch me push forward, Wak mi pusha bai watch dilanti. me go from one end to another Wak with mi bai di Jesus. Un punta pa otro Do you ku see Jesus. that? Bo ta wak esei? So let me ask us Dus laga mi puntra can we nos. say this to a Timothy? Nos por bisa esaki na un Timoteo? Can you say this to your children? Bo por bisa Or esaki na bo grandchildren? yunan? If you Of cannot yu- answer of that, nietunan? you have work to do. Si bo no por kontestá esei, anto bo tin trabou Because pa hasi. this is what it takes Paso esaki ta loke e ta tuma to be an end time Paul, pa bo ta un Pablo di tempu final, to raise a end time Timothy. pa bo lanta un Timoteo di tempu final. Anybody here? Can we praise God this morning? Hende Come ku tin, on. Nos por alabá Dios awe mainta. Then there is a sixth point there in verse 10. Anto tin un di seis punto What is it? den versíkulo 10. Ki Paul ta? says to Timothy, Follow my love. Sigui mi amor. He didn't say, Follow my gifts, Timothy. E no a bisa sigui mi donnan, Timoteo. No, he says, Follow my love. El a bisa sigui mi amor. Young people, Hendenan yong, they don't need gifted leaders. nan no mester lidernan ku donnan. And Mr. G yesterday was locked up. Anto, meneer G a wòrdu será ayera. Because this is one of the biggest influencers over our generation. Paso esaki New- ta un our young influencer generation. mas grandi riba e generashon yong akinan. Are you there? Bo t'ei? Bo ta aki? Bastante. The young, they know what I'm talking about. E yongnan sa di ki mi ta Our papia. young people, they don't need a gifted leader. Nos hendenan yong no mester lidernan ku donnan. They need safe fathers and they need safe mothers. Nan mester tatanan safe i mamanan safe What I'm pa saying nan. is, they need people who genuinely love them. Loke mi ta bisa ta ku nan mester hende ku Paul had genuinamente ta genuine stima love nan. for Timothy. Pablo tabatin amor He had genuino pa genuine love for Timoteo. God. E tabatin amor He had genuino pa genuine love Dios. for the churches. E tabatin amor genuino And pa he said to iglesianan. Timothy, Follow this love. Anto, el a bisa Timoteo sigui amor aki. Follow my love for you. Sigui mi amor pa Follow my love for the churches. Pa iglesia Follow my love for Mi God. amor pa Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Gloria na Dios. Then he says, Follow my perseverance, Anto el a bisa sigui mi perseveransia. my endurance. Mi perseveransia. Yes? So Timothy was watching Paul suffer, Dus Timoteo tabata wak Pablo sufri. but he also watched him continue. Pero el a wak e sigui tambe den esei. Culture out there, they quit. Bo sa kultura eifonan, nan ta quit. Yeah? But disciples, what do they do? They Pero continue. disipelnan kiko nan ta You know nan ta why? Perdurá. We nan ta are like sigui. eagles, Paso nos ta manera águila. empowered by the Holy Ghost. Empoderá pa Spiritu Santu. Any other bird, when there is a storm, they hide. Kualke otro Para. Si nan tin problema, ora tin tempu malu, nan ta kore bai skonde. But eagles have a different way. Pero águilanan tin un diferente forma. And you and I, we are eagles empowered Abo by the i Holy ami Ghost. Ta águila When empoderá there dor is a Spiritu storm, Santu. they come out Ora tin tormenta, te ora ta sali. and they fly higher. Anto ora nan ta bula mas altu. Dangerous flights, Nan ta bula high den kos flights, peligroso, but they altu. fly. Pero nan ta They bula. don't hide. Nan ta skonde. We are not the ones that hide. Nos no ta esnan ku ta bai When skonde. things get tough, we endure. Ora kos bira pretá, nos ta And the perdurá. Apostle Paul said to Timothy, Watch, Apòstel Pablo a bisa Timoteo, watch wak, how I endure, wak kon mi ta perdurá. watch how I suffer, Wak kon mi ta and watch sufri. how God delivers me I wak from kon Dios ta them liberá mi all di in Jesus' tur mi name. sufrimentunan. Hallelujah. Aleluya. Gloria na Dios. Are you Thank learning Lord. something this morning? Boso ta siñando algu awe mainta? Yes. Now, normally in 2 Timothy 2, Awor normalmente, Verse 2. Den 2 Timoteo 2, versíkulo 2. we have, you could say, some people say four generations, others say five generations in this one verse. Tin kuater, tin hende ta bisa sinku generashon den e versíkulo akinan. You have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Now teach these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others. I e kosnan ku bo a tende for di mi den presensia di hopi testigu, konfia esakinan na hòmbernan fiel, kendenan lo ta kapas pa siña otro hende tambe. He's speaking here generations. E ta papia di generashonnan. Paul says, I have what I have from Jesus. Pablo ta bisa mi tin loke mi tin di Hesus. And what I have, I pass it on to you, I Timothy. loke mi tin, mi ta pas'é na bo, Timoteo. But you, but you, but you. Pero abo, pero abo, pero abo. And Timothy, you pass this on to faithful men. I Timoteo, abo bai sigui esaki na hendenan And from fiel. faithful men, these faithful men, they pass it on to others. Anto hendenan fiel aki pa nan pas'é na otronan. Five generations in one Sinku verse. generashon den un versíkulo. But if I were to combine 1 Timothy 2 5 with this verse, Pero si mi mester kombiná 1 Timoteo 2, no, 2 Timoteo 1, 5 ku e versíkulo aki. you know what 2 Timothy 1 5 is, right? Let's go there quickly. 2 Timoteo 1, 5 ta to. It speaks of grandmother and mother. E ta papia di Wela i mama. It says, Timothy, you've been formed by grandmother, E ta bisa Timoteo, grandmother's faith b'a wòrdu that went on to your mother's faith, Fe di bo wela ku a pasa and pa that fe di bo faith you mama, have it now. I e fe ei abo tin If I were to combine these Si two, mi mester kombiná e dos aki, okay, I don't see the verse, but anyway, let's look at the image, ban wak e imágen, the same image. e mesun imágen. Yes. Do you see that? It's wak esei? more than Paul. E ta mas ku Pablo. Here it is. At'é aki. Grandmother, Wela, mother, mama, Paul, Pablo, Timothy, Timoteo, faithful men, hendenan fiel others. i otronan. Do you see that? Bo ta wak esei? God is good or not? Dios ta bon òf Do you no? see what God is doing? Bo ta wak kiko Dios ta hasi? It's one generation E ta un generashon raising another generation. lantando e otro generashon. And God says it starts at home. I Dios ta bisa e ta kuminsá na kas. And now I understand I awor mi ta komprondé why Peter says in Acts 2, Dikon Pedro your ta bisa den Hechos sons 2. and daughters. Bo yu hòmber i yu muhénan. It's not talking about spiritual sons and E n' daughters. ta papia di yunan spiritual. It's talking about your biological E ta sons papia and di yunan daughters. biológiko di bo. You know why? Bo sa dikon? Because it starts at home. Pasobra e ta kuminsá na kas. The gospel starts where first? E evangelio At ta kuminsá home. unda promé na kas. Do you see that? Bo ta wak Can you see that? Bo por wak He doesn't say your sons and daughters will become celebrities neither. E n' ta bisa bo yu hòmber i yu muhénan lo bira selebridat tampoko. It doesn't say that they will become influencers. E n' ta bisa ku nan ta bira influensiadó. Acts 2 17 and 18 says they will prophesy. E ta bisa nan ta bai profetisá. My Hechos Holy 2, Spirit will 18. come Mi Spiritu Santu and lo he bin. will pour himself on I e lo them, basha and derramá your nan mes sons and su mes daughters riba nan. will I bo prophesy. yunan lo profetisá. Now, Aleluya. understand this Awor komprondé esaki. because God's goal Paso e meta di Dios is not to create famous people, no ta pa krea hendenan famoso. although being famous is like a byproduct. Aunke ku si bo ta famoso e por ta manera un bijproduct. Okay? But his main goal Pero su meta prinsipal is to raise spirit filled sons and daughters ta pa lanta yunan yená ku spiritu. Muhé, yu muhé, yu hòmbernan yená ku that spiritu. know him and faithfully represent him. Ku konos'é i fielmente ta represent'é. I discovered something else from Acts 2. M'a deskubrí algu mas di Echonan 2. That there's, what he says there is not a shortcut around discipleship. Ku loke e ta bisa aki no ta pa bo bai kohe un shortcut pa bira un disípulo. On the other hand, Na otro banda. it actually empowers discipleship. E ta empoderá eigenlijk loke ta disipulado. So if we go back to the image, Si nos bai bèk na e imágen, and if we were to combine those two verses, like i I nos said, mester kombiná e dos versíkulonan manera m'a bisa, the Holy Spirit does not bypass the home. Spiritu Santu no ta bai pasa e kas voorbij. He fills the home. E ta yena e kas. He does not bypass the church. E no ta bai pasa e iglesia voorbij. He empowers the church. E ta empoderá e iglesia. He does not replace formation. E no ta reemplasá formashon. He empowers formation. E ta empoderá, duna poder na And formashon. Peter says, Your sons and your daughters. I Pedro a bisa bo yu hòmber i bo yu muhénan. If I were to combine all of these things, Si mi mester kombiná tur e kosnan aki, he says, Before they prophesy, e ta bisa promé ku nan profetisá. you have a responsibility to raise them Bo up as tin un disciples. responsabilidat pa lanta i kria nan komo disípulo. Like Timothy, Manera Timoteo. his grandmother, Su wela, mother, su mama, raised him up in the ways of the Lord. a lant'é den e kamindanan di Señor. He had a basis, he had a E tabata tin un foundation. base, un fundashon. And un Paul fundamento. came and continued with it. Anto Pablo a bini i el a sigui kuné. Imagine a prophet without foundation. Imaginá bo un profeta sin fundeshi. Imagine somebody prophesying Imaginá bo without being a disciple. un hende profetisando sin ta un disipel. Do you understand what I'm saying? Bo ta komprondé loke mi ta So bisa? Peter is saying, Dus Pedro ta bisando, before you can prophesy, promé ku bo por profetisá, mama and papa, mama i papa, otherwise he would have said sino lo el a bisa, something else. un otro un He's kos. saying your sons and your daughters. E di bo yu hòmber i bo yu muhénan. Anybody catching what I'm saying? Tin hende ta gara loke mi ta bisa? So before prophesying, Dus promé ku profetisá, it is disciples first. e ta disipulado promé. And we need to be very careful. I nos mester tin hopi kuidou, A good prophet paso un bon profeta is first a solid disciple. ta promé un bon I dis, un disipel bon i sólido. You missed a good chance there to praise the Lord for that. B'a falta un lugá pa duna Dios alabansa riba esei. And I'm giving you the opportunity to welcome our Prime Minister as well. I mi ta duna bo oportunidat. I'm about to finish. Welcome. Pa yama bon bini na nos Prime Minister Mike. Prome Minister Mike. And his wife also. Be Su welcome. kasá tambe, bon bini. Chief of Staff. Chief of Be Staff. welcome. Sea bon bini, I'm kompadre. almost done. Nos ta kasi kla. Almost done. Welcome. Bon bini. Hallelujah. Aleluya. Do you understand Acts 2 now? Nos ta komprondé Echonan 2 awor. As we read the Word of God, God reveals things. Segun ku nos ta lesa e palabra di Dios, Dios ta And as we revelá combine kosnan. the books, we I will get segun ku more. nos ta kombiná e bukinan, nos ta haña mas. So God says, Entonces Dios ta bisa. start at home, Kuminsá na kas. raise them up, Lanta nan. fill them up. Yena nan. And He's there to back us up. Anto e t'einan pa The para nos moment tras. you start praying, the moment you E start reading, momento the ku bo moment you kuminsá start doing what you're supposed to do, ora i hasi the loke Holy bo Spirit mester will hasi, come and fill the house. Spiritu Santu ta bin yena bo kas. And then Anto ora formation starts. formashon ta kuminsá. Eventually they will prophesy. Eventualmente nan lo But before profetisá. there is formation. Pero promé ku esei tin formashon. So if our sons and daughters will prophesy, Entonces, si nos yu hòmber i nos yu muhénan lo profetisá, then I would want them to prophesy as a solid disciple. E ora ei mi lo kier pa nan profetisá, pero komo disipelnan We don't want sólido. emotional prophets Pasobra. speaking into that generation out there. Nos No. no kier profetanan emoshonal papiando na And e bringing more generashon ei po. confusion. Anto trese mas konfushon. And things that are not even written. Anto kosnan ku no ta ni skibí. They say things. Nan ta bisa kosnan. They're not backed up by the word of Ku God. no ta um, sostení pe But palabra di how Dios. can they discern if they don't know Pero kon nan what's por written? diserní si nan no sa kiko ta skibí? Do we understand that? Nos ta komprondé esaki? So they prophesy faithfully, Dus nan ta profetisá fielmente. or I should say they can prophesy faithfully O mi lo tin ku bisa nan lo por profetisá fielmente. because they have been formed. Pa motibu ku nan a wòrdu formá. So before someone speaks for God, Dus promé ku un hende por a papia pa Dios, they must first learn to walk with God. promé nan tin ku siña kana ku Dios. Before public ministry, Promé ku nan hasi ministerionan públiko, there is private formation. tin un formashon privá. Before platform, there is Promé ku character. plataforma tin karakter. Before gifts, there is fruit. Promé ku donnan tin fruta. Before manifestation, there is discipleship. Promé ku manifestashon tin disipulado. So here in church, Dus aki na iglesia, we're not trying to raise people who merely prophesy. nos no ke djis lanta hende ku di baina ta profetisá. Yeah? No, we are raising disciples. No, nos ke lanta disipelnan. Yes, who faithfully follow Christ Ku fielmente ta sigui Kristu and whom the Holy Spirit can entrust with ministry. i ku Spiritu Santu por konfia nan ku ministerio. We take Acts 2 sometimes as the goal. Nos ta tuma Echonan 2 hopi bia komo meta. No, it's not the goal. E no ta e meta. You know what the goal is? Bo sa kiko ta e meta? First, to become like Christ. Promé bira manera Christ Kristu. likeness is the first goal. Igualdat di Kristu ta e promé And meta. from there, Anto djei from that character, di e karakter einan, Your di gifts fuera can di be karakter einan, sustained. E ora bo donnan por wòrdu I rather sostení. have good character in Christ Mi ta preferá di with tin one bon gift karakter den Kristu ku that I un can don, use well ku mi por usa bon, than to have 10 gifts anto ku mi tin 10 don, and with lack of character. pero mi tin falta di karakter. That is a dangerous cannon Pase right there. esei ta un kos masha, e ta un arma Every masha time you shoot, you need to peligroso. shoot right. Paso kada bia ku bo tira, bo tin ku tira, mek i tira bon. So we don't celebrate gifts that outrun character. Dus nos no ta selebrá donnan ku ta bai mas ayá di bo karakter. No, your character needs to be there. No, bo karakter mester ta einan. We celebrate lives that reflect Jesus. Nos ta selebrá bidanan ku ta reflehá Kristu. So church, I have news for you. Thank you, Joel. Iglesia, mi tin notisia pa bo. We are that Paul generation. Nos ta e generashon di Pablo einan. Everything we discussed last week, Tur kos ku nos a papia riba dje siman pasá, AI, AI, technology, teknologia, politics, polítika, mental health, sanidat mental, salud, salud, Salud mental, mental. social media, social media. none of these things Nada di e kosnan aki. are ultimately the hope of the next generation. Ta e Speransa mas grandi di e siguiente generashon. You know what the hope is? Bo sa kiko e speransa ta? Mature disciples. Un disipel madurá. And we have what it takes to form them. I nos tin loke ta tuma pa forma. Well, let me put it at least this way. We have the choice Laga mi pone asina aki to nos, be what it takes. nos tin e to form them. eskohensia pa bira loke e ta pa forma nan. Listen, if there are no Pauls, Si no tin Pablonan, let me put it this way in Papiamento, si no tin Paula ku Paulo, if there will be no Timoteo i no ta bai tin Timotea. If there is no Paul and Paula, there won't be no Timoteo or Timotea. The next generation needs Paulos and E Paulas. siguiente generashon mester di Paulo ku Paulas. As I'm ending, let's look at 1 Corinthians 11, verse 1. Segun ku mi ta terminá, ban wak Promé Korintionan. The Bible says that we should examine ourselves. Beibel ta bisa ku nos tin ku saminá nos mes. That means to say we need to ask ourselves certain questions. Esei ke men ku nos tin ku puntra nos mes sierto preguntanan. This is a very short but very profound Esaki ta hopi un versíkulo kòrtiku verse. pero profundo. This is the Apostle Paul being very bold. Esaki ta Apòstel Pablo. He E ta says, hopi Listen, franko. you should imitate me just as I imitate Christ. Sea imitadó di mi, meskos ku ami tambe di Kristu, ta di Kristu. Could Paul say this? Pablo por bisa esaki? Yes, he could. Sí, e por. He could. E por. The next question is, can I say that? E siguiente pregunta ta, ami lo por bisa esei? Can you say that? Abo lo por bisa esei? Can your children say that? Bo yunan lo por bisa esei? Can your spouse say that? Bo esposa o esposo por bisa esei? Can those you lead say that? Esnan ku bo ta guia, nan por bisa esei? Can we honestly say, Nos por honestamente follow me bisa, as I follow Christ? Sigui mi manera mi ta sigui Kristu. If you cannot say that, Si bo no por bisa esaki, then there is work to do. anto ora tin trabou pa hasi. Let's go back to the image, Ban bèk na imágen, image number 3. imágen number 3, There it is. At'é. And this is available for those who want it. Anto esaki ta disponibel pa esnan ku Where are you in the chain? Right here. Unda bo ta akinan den kadena. Grandparents, Bo ta wela, parents, bo ta a ouders, spiritual leader, bo ta un lider a spiritual, Timothy, bo ta un Timoteo, faithful men, bo ta un hòmber fiel, our future generations. òf bo ta nos Where are generashon di you? futuro, unda bo ta pará? Right there on the tree. Einan na e mata. Are you Luis? Abo ta Eloida? We have a very powerful picture that I discovered in my file. Let's look at it. This is our grandson. That's you. We take these things lightly, but it's a powerful picture. Nos ta tuma e kosnan aki lihé, pero e potrèt aki ta He's poderoso. trying to walk in Opa's shoes. E ta purba kana den sapatonan di Opa. So let's go back to the image. Ban bèk na imágen. Yeah? So where are you there? Dus unda bo ta? Are you a grandparent? Bo ta un welo? Are you a parent? Bo ta un ouder? Or are you a Paul? Òf bo ta un Pablo? Are you a Timothy? Bo ta un Timoteo? Are you one of the faithful men? Bo ta un di e hòmbernan fiel? Or are you still waiting to be discipled? Òf ainda bo ta wardando pa wòrdu disipulá? Let's all stand as we come to a Ban lanta conclusion para of this segun part. ku nos ta sera e parti akinan. Please, when I say amen, Ora let's mi bisa. wait for Prime Minister Mike Eman that has a very important message for us. Nos ta warda But I'm ora going to riba just Prome close this Minister Mike part. Eman, ku ta bin duna nos un mensahe I'm speaking importante. here to us. Pero mi ta bai sera And parti who aki are we? papiando na We are nos. parents, Ken ta nos? Nos ta grandparents, nos ta ouders youth, nan. Nos ta leaders, welonan, nos ta business people, hubentut, teachers, lidernan, hendenan di negoshi, everyone. enseñadornan, tur. And the prayer is this: Anto e orashon. Lord, Señor, make my life worth following. hasi mi bida Digno di wòrdu sigui. digno di wòrdu sigui. Not my words, Lord, No mi palabranan, Señor, but my life. pero mi bida. My life. Mi bida. Raise spiritual fathers. Lanta tatanan spiritual. Raise spiritual mothers. Lanta mamanan spiritual. Raise homes where faith is planted, Lord. Lanta kasnan kaminda fe ta plantá. Raise churches where faith is formed. Lanta iglesianan kaminda fe ta formá. Raise disciples whom your Lanta spirit disipelnan, Señor, ku bo spiritu can trust with ministry. por konfia ku ministerio. And may our sons and daughters I ku nos yu hòmber i muhénan prophesy profetisá. because they have first learned to follow Christ. Paso nan a siña sigui Kristu promé. And Lord, we bless Aruba this morning. Señor, nos ta bendishoná Aruba awe mainta. And may Aruba I ku Aruba. see not merely gifted ministers, No wak djis ministernan ku tin donnan, but generations pero generashon of faithful disciples, di disípulonan fiel. raising faithful disciples. Lantando disípulonan In the fiel. name of Den e nòmber di Jesus. Jesus. Hallelujah. Holy Spirit, this morning, Spiritu Santu awe mainta. bless your people Bendishoná bo pueblo. and let this message I laga e mensahe continue in our hearts. sigui den nos kurason. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Amen and amen. Amèn. I amèn. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. So, church, Dus iglesia, next week we will continue with this series. Otro siman nos ta sigui ku e serie aki, But let me finish saying this. pero laga mi terminá bisando The esaki. church has accustomed to criticize the darkness, right? E iglesia tin un kustumber di kritiká e skuridat, bèrdat? And the series here is not to, become loud criticizing the darkness. I e serie no ta pa bo bai bai grita den kuater bientonan No. e skuridat. We should change our focus. Nos mester kambia nos enfoke. It has to do by how faithfully we disciple the next generation. That's where we need to Tin ke invest ber time. ku kon fiel nos por disipulá e siguiente generashon. Yes. Esei ta e siguiente predikashon. Yeah? So if someone followed your life Si un hende sigui bo bida for the next 10 years, pa e siguiente 10 aña, would they become more like Jesus? nan lo por bira manera Jesus. Remember but you. Kòrda e palabra pero abo. By the way you speak, by E what you forma do, ku bo ta papia, your lifestyle, loke bo ta hasi, bo estilo can di it bida. form E disciples? por forma disípulo. Yes or no? Si òf nò. That's where our focus should be. Einan nos enfoke mester ta. Hallelujah. Hallelujah. So welcome, Prime Minister Mike Minister Eman. Mike Eman, bon bini. He's going to communicate something important. E ta bai komuniká algu importante. And it's important for him to know that we discussed this amongst ICA E ta importante p'e sa ku nos a ya papia esaki den ICA. because it's not usual. Well, we do these kinds of programs, Nos ta hasi e programanan aki. but it's also it's always attached to more purposes. Pero e ta semper e ta bai ku mas propósitonan. And we got an inside information where the cleanliness of Aruba hit the tourism industry, and Nos that cannot a haya happen. informashon unda ku e limpiesa di Aruba, e limpi ku Aruba ta òf no ta, a bini den loke ta reklamonan di turismo. Okay, and I think there is a place for the church to help there. I mi ta kere ku tin un lugá pa iglesia tambe. So we are encouraging all the churches under ICA Nos ta enkurashá tur iglesia join this effort. pa bin huntu den e esfuerso ku Like yesterday, the day before yesterday, my wife and I, we were going around here to see what we can do. Manera ayera, ami ku mi kasá tabata bai rònt pa wak kiko nos lo por yuda hasi. And we found up somewhere in the back there that we can do something. I nos a haña un lugá pa atras ku nos por hasi algu. And we were looking for more things to do. I nos ta wak mas kos And we are going to connect it with what we do as a church I normally. nos ta konekt'é ku loke It ya nos can ta become a hasi komo social program. iglesia normalmente. A powerful social E por program. bira un programa sosial Where it's not just poderoso. once a month, but Ku no more than ta that. Djis un bia pa luna, pero mas ku esei. So we welcome your initiative. Dus nos ta yama bon So, bini na the rest you're gonna have to do that. Good. good, good, good morning. Ok, no, vertaler. Bendición, blessings this morning. Mucho bendición. Bon dia, beninu. I see also some Haitians here. So this morning, together with Mr. Robert Candelaria and, Awe mainta huntu ku Robert Candelaria, and my wife Doina, huntu ku mi kasá we are Doina. here to share with you Nos ta akinan pa kompartí ku boso a important program that we have for the 25th of July on Saturday. un programa hopi importante, esta And djasabra dia 25 di yüli ku nos ta bai tin. Pastor Dal was so nice to give us the opportunity to Pastor Dal speak to you ta nice pa duna e oportunidat about this purpose and program. pa e, po, e propósito aki i e programa aki. It is about, indeed, what Pastor Dal was mentioning about a cleanup campaign for Aruba, but it has a deeper significance. E ta loke Pastor Dal a bisa awor, tin di ber ku un kampaña pa hasi Aruba limpi, pero mará na dje tin un propósito mas profundo. That's why we have called it not un kampaña di limpiesa, but we have called it Cuida Aruba, take care of Aruba. So that's why we did not call it a, like say, a crusade of cleaning, but rather To take care of our island. To take care of our, dus kuida nos isla. And that is what you do here every time you come to this church. I esei ta loke Because boso ta hasi kada bes ku boso bini aki na iglesia. you are here praying, Bo ta aki praying nan for orando, yourself, for your family, pa bo mes, but pa also famia, for the community, pero tambe and, pa e komunidat. For all that we love and all that need our prayer. So, I tur esnan ku nos ta stima i tambe ku mester nos orashon. And saying that, we have felt over the last couple of years I bisando that esei, nos a sinti ku den e último añanan, our development as a nation nos desaroyo komo nashon, in Aruba, but also other countries, na Aruba, pero otro we nashon tambe, see that more and more people are very busy with their ambition, their individual needs, and that the caring of others have become less in our Nos a ripará ku community. kada hende ta bezig ku nan propio vishon, nan propio meta, nan personal, pero pa otronan esei a bira ménos i ménos. Pastor Dal probably doesn't count for this assembly. Por tantu, no ta konta pa e asamblea. And that's why also we feel honored to be here, because P'esei nos ta honrá we are por ta aki. Sure that the request that we will be sharing with you will not only be answered by you, but also by your powerful inspiration with regard to others that you can call to be part of Cuida Aruba. Yes, nos ta kere ku boso lo bai respondé di un forma mas profundo, hasiendo e yamada pa hasi Aruba limpi. There is, Kuida Aruba, sorry. There is in the world, Den mundu, in humanity, and in the population of Aruba, den humanidat mes, i a tambe, search for meaning. I tambe na Aruba tin un manera, un búskeda pa nifikashon. And that search for meaning, when we come here to church and we pray, we do find the guidance we need. I e And nifikashon ku nos ta buskando, nos ta hañ'é, ora nos ora, nos ta hañ'é for di Señor. And when Pastor Dal and all that lead you into prayer here guide you also in this search, you will definitely have the light that gives you the motivation, that gives you the inspiration to find that meaning. I ku e guianan, di lidernan spiritual akinan, di mes, bo ta haña inspirashon aki, bo ta haña direkshon aki, lo bo risibí. But there are many out there that Pero tin are hopi eifonan, not really searching no, no ta echt buskando. Or are searching but don't know where to find Ta buskando, pero no that sa guiding light. E, e guia ei, e lus einan. And as a government, we feel that by calling upon our citizens for us together to look at our own neighborhood, I komo gobièrnu, nos ta sinti ku ora nos bai, wak den nos bario, bai den nos bario, ja. Look at our own yard, Ora nos wak den nos mesun kurá, look at around our churches, look nos wak around rònt di nos the iglesia, clubs, and then we see klupnan i nos ta that wak, the spirit of doing things together, ku e spiritu di hasi of kos huntu, heeding the call to be responsible for not only yourself and your family, but for the society, pero wanta bo mes na e, e kompromiso di kuida loke ta no solamente bo, pero tambe sosiedat, has lost a lot of its significance. A pèrdè hopi signifikansia. So today we are here Dus p'esei nos to ta akinan, ask you to pa be pidi part pa of ser a parte program that we will be preparing and un programa ku also nos ta executing preparando i tambe ehekutando on the 25th of January from morning hours. We ask the whole community, July, we ask the whole community Dia 25 to, di yüli, kaminda nos ta pidi henter komunidat pa to be join part of this Cuida Aruba program. di e programa aki di Cuida Aruba. It could be just at the sidewalk in front of your house, E por ta djis e asera dilanti di bo kas, or it's the street in which you live, òf henter kaya kaminda bo ta biba, or it's around the church that you visit, òf por ta kaminda rondó di iglesia, or the club to Of- which you òf e klup ku bo ta parti di participate. dje. Choose a location. Dus kies pa bo mes e, e, e lugá. And let's find each other in this purpose of serving our nation. Laga nos so that haña nos mes, Señor, i huntu den e e meta aki di sirbi nos nashon. It is more than a clean Aruba. E ta mas ku djis limpia Aruba. It is a sense of responsibility. E ta un sentido di responsabilidat. It is also a sense of commitment towards your fellow human being, towards ta- your nation, towards the future of your children. Ta un kompromiso It is tambe na na bo bisiña, den e kaso aki bo bo pro- eh, próhimo i mas ayá ku esei. And so we hope that together with Pastor Dal, you will find the location. Yes, nos ta spera Or- ku Pastor Dal bo nos por haña e lugar ei. Paso nos ta pasa kontrolá. Because we will check. We're going to check. No, Pastor Dal, thank you very much. And, Thank you. Can we pray for you? Yes, sir. Can we pray for you as well? Pray for you? Yeah. Can we all stand and then uh, let's all join together and pray for this initiative? Robert, join them. Gloria a Dios. I'm going to do it in Papiamento, all right? Tata, den e nomber di Jesus, nos ta honra, Señor, e bishita aki altamente. I vooral e kurason tras di e petishon, mi Señor Dios, pa no djis limpia Aruba, pero kuida Aruba. Nos ta wak for di Génesis kaba ku bo a duna Adam diferente donnan. I seguramente dos di e donnan ei tin ke ber ku kuida Aruba. E ta, Señor Dios, pa nos mayordomisa loke pa pone den nos mannan i mehor'é. I den e área di mehoransa, Señor, nos ta mira e parti di kuido, nos ta mira e parti di limpiesa, tur e kosnan einan, mi Señor. P'esei mes awe, komo iglesia, komo parti di e komunidat aki, mi Señor, nos ta mira ku nos por uni na esaki. Nos ta pidi bo, mi Señor Dios, pa bo sigui bendishoná Prome Minister Mike Eman huntu ku su esposa ku mas sabiduria, ku mas salud, ku mas vision, mi Señor Dios, pa sirbi e pueblo aki. I nos ta ora tambe pa e por tin e bista spiritual, mi Señor, pa asina ki e por ehekutá tur e diferente proyektonan aki. Nos ta ora tambe pa e tin fabor ku bo i fabor ku hende. Nos ta gradisí bo, Señor, ku e inisiativa aki, Señor Dios, lo uni Aruba den un forma sobrenatural, mi Señor. I komo iglesia i iglesianan, mi Señor, laga nos wak, mi Señor Dios, Kon nos por ehekutá esaki? I Señor, loke iglesia ta hasi bon, laga nos pusha e propósito di bo atraves, mi Señor Dios, di e, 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 bo bisa, e instrumento aki, mi Dios. I nos ta ora tambe pa e pilar, Señor, di, di turismo, pero esaki no sufri pa motibu, Señor Dios, ku nos no ta kuidando konhuntamente e lugá ku abo a permití nos biba ariba dje. Señor, di bèrdat, manera Prome Minister a bisa, Laga nos lòs nos mes di nos propósitonan personal, metanan personal, i laga nos wak ku perspektivanan mas amplio, mas ayá ku djis ami, e, Señor, pero laga nos wak nos. Usa e inisiativa aki un bia mas pa uni e pueblo aki, mi Señor, i pa Aruba por ta un nashon ejemplar kaminda otro nashonnan, asta muchu mas grandi ku nos, por haña den nos un ehèmpel pa sigui, mi Señor. I laga, Señor, Aruba ta un tera deseá. No un tera ku no ta wòrdu deseá, pero un tera deseá. Kuida e pais aki pa e ta safe semper, mi Señor. I laga nos tambe tene bon kuenta na hasi kosnan ku ta agradá Bo, pa sin ku Bo bista por ta kontinuamente ariba nos. Sigui bendishoná. Mi Señor, nos Premier Minister, pero tambe su esposa, e Chief of Staff tambe, full e gobernacion, Tata, bendiciona nan ricamente den e nomber di Jesus. Danki un bia mas pa tur cos, Señor. Amen y amen. Masha, masha danki. Danki.